Аламай күн сыламынан өмүк күн үтүө болуктууну бастыбыллаах күөх экраннаҥы көрө сахабыт сирин олохтоохторо хас сарсырдахсын ыдыллар саҥа күн биэриини илээн саҕалаан ытыахпыт Ньургуяна Ботуева. Уонна Микита Аянитов үтүө хасырданан күндү көрөөччүлэрбит ахсынньы 15 күнэ тосхойдо. Онтон бүгүн саха литературатын төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ Николай Денисович Неустроев күн сирин көрбүт бэлиэ күнэ буолар. Бүгүҥҥү биэриигэ оттон биһиэхэ үрдээн тренер ыалдьыттар кэлиэхтэрэ, онон 2 чаас устата биһигинниин бииргэ булун, үүттээх чэйгитин куттун, уһуктун, өрөйөбүт, чөрөйөбүт диэххэ. Аха, оннуттан бүгүн аан дойду үрдүнэн чэй күнэ, онон дьэ студиябытыгар биһиги чэй диэх билигин хасырдааҥы күн-дьыл туруга. Саха сирин күн-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сырдалта чааска киин улуустарга 33-39, күнүһүн 30-34 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарга сырдалта чааска 38, чордан 6, күнүһүн 37, чордан 2. Хоҕур улуустарга хүрбэһэттэ, күнүһүн хүрбэһэттэ хүрбэ 9, Бүлүү бөлөх улуустарыгар сарсыарда 6 чааска 30-32, күнүһүн 32-34 градус тымныы буолуоҕа. Өлүнэ ылын тардыытынан чордон 2, чордон 5, күнүһүн 38, 39 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга садалта чааска 29, 35, күнүһүн 30, 34. Халыман Дигир улуустарга садалта чааска сүүрбэ 30, күнүһүн 19, сүүрбэ 6, Дьааҥыга сүүрбэ 5, сүүрбэ 25 36, күнүһүн 24, 34. Хотугулуу арҕаа улуустарга садалта чааска 19, 33, күнүһүн 18, 34 градус тымныы буолуоҕа. Туймаадабыт хочотугар дьоллоох дьусу куораппытыгар садалта чааска 37 градус тымныы, халгын баттаһана 762 мм тэннэспит, күн устата куораппытыгар хоругулуу илинтэн күндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 30, 35 градус тымныы буолуо дииллэр. Бэтинчи күн үтүө хассардатынан хассардааҥы сонуннар. Үтүө хассардынан Саха сирин информационнай биэриини көрөҕүт, студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Кэлэр сылга Эдэр табаһыт республикатааҕы программаҕа хүрбаҕас миллион солкуобай үбүлээһини көрдүлэр. Санаттахха, тустаах программаннан быйылгы сылга үп көрүллүбэтэҕэ, онон үс сыл устата биэһонтон тахса эдэр табаһыт биир миллионнаах социальнай төлөбүрү туһанна. Маны тэҥэ региоҥҥа иккис сылын табаны иитиини өйүүргэ чэпчэтиилэри көрөллөр. Ааспыт сылга тустаах хайысханнан Саха сирин табаны иитэр хаһаайыстыбаларыгар 39 миллион солкуобай көрүллүбүтэ. Кэлэр сылга салгынынан дьону тиэйиигэ Росавиация тоҕоостоох авиахампаниялары сүүмэрдээтэ. Ол курдук чэпчэтиилээх компанияларга Саха сиригэр көтөр рейстэр киирдилэр. Республикатааҕы транспорт министерствота иһитиннэрбитинэн, кэлэр сылга чэпчэтиилээх билиэттэринэн Якутия, Алроса, Аэрофлот компаниялар дьону тиэйиэхтэрэ. Маны тэҥэ сааһыттан тутулуга суох Уһук Илин олохтоохторугар чэпчэтиилээх көтүүнү Якутия уонна Алроса авиахампания оҥоруо. Анал байыаннай дьайыыга сулууспалыы сылдьар Саха сирин саллааттарыгар анаан биэс техниканы тиксэриэхтэрэ. Байыастарга көмө буолуохтаах массыыналары республика араас тэрилтэлэриттэн хомуйдулар. Маны сэргэ биир дойдулаахтарбытыгар сылаас таҥаһы-сабы, туттар малы-салы хомуйан бу техникаларга уган ыытыахтара. Бүтүн Россиятааҕы норуот фронун дьаһалынан өрөмүөннэммит биэс массыынаны Аллараа Бэстээхтэн тимир суолунан Ростов уобалаһыгар ыытыахтара. Ама улахан ремоннар диэн ходовой чааһыгар редуктордары барыппыттар хорохторугар, хорохтор мотордары ремоннара барбыта. Ну, улахан туох капитальный ремонт суох этэ барыта. Туох текущий ремонт көлөһөлөрүн барбыппыт, хорох мастанар көлөһөлөр бу кыһыҥҥы көлөһөлөр, грязевой көлөһө, антах халаас дойдуга буаны хаар аҕыйах буон барта бадараан буо грязевой билим көлөһөгө уонна дополнительный оборудование индии кудук турукталаабыт массыналарга. Саха сиригэр харыйаны сокуоннайа суох кэрдии иһин ыстарааптыахтара. Ол курдук республикаҕа харыйаны үүннэрии, кэрдии анал бырааптаах атыылааччыларга эрэ көҥүллэнэр. Онон лесничество үлэһиттэрэ мутукчалаах маһы харабыллыыр үлэни тиһигин быспакка ыыталлар, нэһилиэнньэни кытта сэрэтэр кэпсэтиилэри, рейдэлэри ыыталлар. Санатабын харыйаны кэрдии иһин ыстыраап 4 тыһыынча холкуобайга диэри тэҥнэһэр, онтон дуоһунастаах сирэйдэргэ 4 тыһыынчаҕа диэри уонна юридическай сирэйдэргэ 300 тыһыынча холкуобайга диэри. Физическай культура уонна спорт үлэһиттэрин үһүс съеһин чэрчитинэн пленарнай мунньах ыытылынна. Тустаах тэрээһин Саха сиригэр физкультурнай хамсааһын 100 сылыгар ананна. Съезкэ республика араас улуустарыттан 800-тэн тахса делегат кытынна. Мунньахха маассабай уонна оҕо спордун итиэннэ адаптивнай физкультураны сайыннарыы, чөл олоҕу өйөөһүн тула дьүүллэстилэр. Маны тэҥэ Саха сирин нэһилиэнньэтин 55 бырыһыана спордунан дьарыктанарын бэлиэтээтилэр. Маны тэҥэ съезд пленарнай мунньаҕар Демография национальнай бырайыак чэрчитинэн чөл туруктаах нэһилиэк программа түмүгүн таһаардылар. Ол курдук тустаах хамсааһыҥҥа Саха сирин 100 нэһилиэгэ кыттар, тыа сиригэр физическай хамсааһыны сайыннарар уонна чөл олоҕу өйүүр сыаллаах бырайыакка кыттыбыт нэһилиэктэри кэтэхтэн көрүүгэ кыайыылаахтары үс бөлөҕүнэн таһаардылар. Үөһээ Бүлүүттэн Хоро, Мэҥэ Хаҥаластан Төҥүлү итиэннэ Өлөөн улууһуттан Кирбэй нэһилиэктэрэ кыайыылаах тахсан наҕараадаларын туттулар. Бу сыл 2023 сылга уопсайа Здоровый наследие проект чэрчитинэн 100 нэһилиэк бу проекка кытынна. Ото бу бүгүҥҥү конкурс түмүгүнэн уонна сыллааҕы үлэбит түмүгүнэн Хоро нэһилиэгэ бастакы миэстэ буолла. Ол курдук оттон бу хас биирдиибит Хоро нэһилиэгин олохтоохторун үлэтин түмүгэ буолар. Ол иһин хас биирдии Хором олохтооҕун итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. 2023 сыл бүтэр икки нэдиэлэннигэр саха киинэтин индустрията 95 миллион солкуобайы хомуйда. Быйыл тахсыбыт 9 саха киинэтин киинэтиттэн алтата регион 10 бастыҥ киинэтин ортотугар киирдэ. Экспертэр сабаҕалыылларынан ахсынньы 21 күнүгэр Зина уонна Леха иккис чааһа таҕыстаҕына итиэннэ харчы иэстэбил проката уһаатаҕына хомуйуу 100 миллион солкуобайга диэри тиийиэн сөп. Санаттахха, дойду президенэ Экстра Синема киинэ саалаларын олоххо киллэриини көҕүлээһинин өйөөн, билиҥҥи кэмҥэ Экстра Синема бастакы саалалара 27 нэһилиэккэ үлэлииллэр. Кэлэр сылга 500-тэн тахса саала үлэтин саҕалыа. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Үтүө сырданан телевизоры көрөчтүлэр. Бастан туран дьөһөгө айыы сылынан уонна билгэһит Билгэ Хаан айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Быйылгы ахсынньыбыт уратыта диэн соҕурууттан тохтообот тыаллаах ый буолла. Ол гынан баран түүмэх күнү көтүппэккэ түһэр. Түүмэх диэн бу уу паара кыраһа буолан түһэр дьиэ таһын иппийээччилэр үчүгэйдик билэллэр. Онон тойонноотоххо эһиил өҥ дьыл кэлээри турар курдук. Ол гынан баран күүскэ тыалар эрэ куһаҕан, бэс ыйыгар хаһыҥнаах буолуон сөп. Эрдэ эппитим курдук, ахсынньы ый 17 күнүттэн саҕалаан тымныыларбыт нэдиэлэ курдук эргийиэхтэрэ гынан баран, наһаа биэһэн кыраадыһы аһары түһүөхтэрэ суоҕа. Ордук Чурапчы, Өймөкөөн диэки 48 градус тымныы буолуо, онтон атын улуустарга 40 градус иһинэн буолуоҕа. Эмиэ ол кэнниттэн былыт кэлэн сылыйыа. Бу күннэргэ күммүт ат сиэлтинэн күрэнэн иһэр, хараҥа улаата турар кэмэ буолар. Ол гынан баран, аны күн кылгыыра тохтууругар тиийэрбит 4 хонук хаалла. Олох чугаһаттыбыт, онтон ыла 4 хонук туран баран күммүт уһаабытынан барыаҕа. Ахсынньы ый 16 күнүттэн 21 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Билигин эрдэ эппитим курдук, илин эҥэр улуустар диэн араарар буолбуппут. Тоҕо киин улуустарга илин эҥэр улуустар наһаа кыһыҥҥы кэмҥэ разницалара наһаа улахан. Ол иһин илин эҥэр улуустар олус тымныйаллар, киин улуустарга холоотоххо киин улуустар арый да алаас курдуктар. Ол курдук, илин эҥэр улуустарга субуота өрөбүл күн түүнү 38-44 градус тымныы буолар, күнүһүн 4-39 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-6, 4-3 градус буолар, күнүһүн 4-39 градус буолар. Аны киин улуустарга. Киин улуустар диэн бу Дьокуускайтан Дьокуускай тулатыгар сытар улуустар буолаллар. Ол курдук субуота өрөбүл күн манна түүнүн 32-38, күнүһүн 33-37 буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн манна 41-37, күнүһүн 34-33 градус тымныы буолар. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуота өрөбүл күн түүнүн 29-37 градус тымныы буолар, күнүһүн 30-38 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күннэргэ түүнүн 28-31, күнүһүн 32-33 градус тымныы буолар. Дьэ Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ тыалбыт тохтообот, субуота күн сөкүүндэҕэ 11-12 метринээх эмиэ күүстээх тыал түһүөҕэ. Аны соҕуруулар хаалустарга. Соҕуруулар хаалустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 29 28 градус буолар, онтон күнүһүн 28 30 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн манна 28 32 градус тымныы буолар, күнүһүн 27 32 градус тымныы буолар. Манна эмиэ тыал тохтообот, манна субуота күн сөкүүндэҕэ 10-11 метрэлээх эмиэ тыал түһүөҕэ. Аны Өймөкөөнүгэр улуустарга. Өймөкөөмү хаһан да ылыйбатаҕын ылыйда бу Охотскайтан тахсар улахан сис былыппыт итини хаван кэллэ. Инньэ гынан манна баара хуоҕа 15 градуска тымныйа Онтон билигин бу субуота эрэ күн түүнүн от сүүрбэ сэттэ 37 градус тымныы, күнүһүн 29 38 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ манна түөрт 4 42, күнүһүн 44 43 градус тымныы буолар. Дьааҥы улуустар быйыл уруккутаар арыйда сымнаһыар курдуктар. Ол курдук субуота өрөбүл күннэргэ манна 35 41 градус тымныы, күнүһүн 36 4 Онтон сэрэдэ чэппиэр күн манна 29 33 градус тымныы, күнүһүн 31 36 градус тымныы буолар. Аны Халыма Индигир эҥэр улуустарга. Халыма Индигир эҥэр улуустарга манна арыйда үчүгэй. Ол курдук субуота өрөбүл күн манна түүнүн 34 4 күнүһүн 35 39, онта кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 34 29, күнүһүн 28 31 градус тымныы буолар. Дьэ уонна Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар билигин субуота өрөбүл күн түүнүн 23 27, күнүһүн 28 27, онтон сэрэдэ уонна чэппиэр күн манна 21 20, күнүһүн 23 24 градус тымныы буолар. Дьэ уонна маннантан тыал түһэр сирэ, онон күүстээх тыал түһээри курдук турар бурха, ол курдук оптуорунньук күн сөкүндэ 10-11 метрэлээх, онтон сэрэдэ күн 20 25 30 метрэ тиийэр улахан бурха түһүөҕэ. Аны күммүтүгэр эстиилэрбит тыл симмир буолар курдук буолаллар. Бу ыйга саамай элбэх эстии буолуохтаах, онтон эһилгэттэн ара кыччаан барыахтаах. Ол курдук холобура бу алтастан сүүрбэ бииргэ дылы бу субуота өрөбүл күн үчүгэй күннэр. Манна кэлэргэ барарга саҥа дьыллааҕы кэһиини ыларга ровно сөптөөх күн манна бараҥҥын дьамаҥыннары кэрийиэххэ сөп. Ол гынан баран пятница, понедельник уонна вторник күннэргэ манна куһаҕан күннэр буолаллар. Ол курдук түөрт баллаах уонна 5 баллаах ити күн эстиитэ буолаллар. Онон киһи доруобуйатыгар охсуулаах. Онон бу кэмнэргэ сэрэнин уонна ордук айанньыт дьоннорго, хуоппар дьоннорго бу күн эмиэ кутталлаах. Сайдам саҥалаах сахам дьоно, өйүк ситээччи, кулгааҕы тобулааччы, хараҕа арыйааччы, сайаҕа санаалааччы, иичээни этээччи, билиини биэрээччи, этитиини төрүттээччи, түмүгү сүөрээччи, билгэһит Билгэ хаан бэттэх көрөн мичиггин тускоо. Күнтэн көндөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпиргэ көрсүөххэ диэри тускул. Күндү көрөөччүлэр бүдү сутугал үтүө сырданан билигин биһиги тэттик онно бұдыгар кииребит. Үтүөнү түстээн кэрэни кэрэһилээн диэн ыҥырабыт, уоннуттан тэттик сонуннарбытыгар киириэххэ. Бу соторутааҕыта дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москваҕа зоопаркаҕа кырачаан пандалар күн сирин көрбүттэрэ диэн сонуну биһиги манна кэпсээбиппит. Онуоха дьэ бу соторутааҕыта Диндин диэн панда улаатарын үлэһиттэр көрө кэтии сылдьаллар. Дьэ уонна кыралаан кини бу сыыллан эрэр, уоннуттан сотору кэминэн хаамыаҕа диэн чүй бэйэтик бу үлэһиттэр көрөн кэтии сылдьар видеоларын эһиэхэ көрдөрөбүт. Онон дьэ кырачаан панда буоллун, кыл сүөл, оҕолор бары бу курдук ийэлэрин кытта этэҥҥэ чөл туруктаах уонна улааталларыгар биһиги баҕар этибит. Салгыы барар буоллахха, Алроса компания реккес быһыылаах алмаастарын коллекциятыттан биирдэстэрэ хаар алмаас буолла. Ол курдуктан дьикти быһыылаах алмааһын кыҥа хостообуттар, кини массата үс караттаах, күндү көрөөччүлэр бүтөттөн сахабыт сирин самай күндү таа алмаас буларын бары диэн бэккэ билэбит. Уонна хайдахтаах курдук бу Томмот ир сиргэ томмот мууска сытан хайдахтаах курдук үчүгэй быһыыны ылбытын көрөбүт, кэрэхсиибит, сэргиибит. Оннука айылҕа бэйэтэ оҥорон таһаарбыт. Дьоттон Дьокуускай куорат үөрэнээччилэрин ПП диэн, ол эбэтэр чэгиэн фастфудунан аһатар буолуохтара. Дьэ, ол курдук киин куорат оскуолаларын үөрэнээччилэрин менютугар чэгиэн фастфуд киирдэ. Оҕолор сөбүлээн сиир бургердарын сөпкө аһааһын ПП эргиир ньымаларынан астыыр буоллулар. Саҥа саҕалааһыны 39 нүөмэрдээх оскуолатыгар, Дьокуускай куораттааҕы лиссиэйигэр уонна оҕо айымньытын дыбарыһыгар эрэ киллэрдилэр. Бу үөрэх кыһаларыгар аһатыы эбэрээтэринэн Дьокуускайдааҕы ресурснай хааччыйыы киинэ буолар. Бургеры таһынан үөрэнээччилэргэ балык кэтилиэттээх фишбургердары бурдук оннугар эбиэс көмнөҕүттэн эбэтэр иэдьэгэйттэн оҕуруот аһа истээх ПП пиццаны уонна өссө диетическай наггетсылары оҥорон таһаарар буолуохтара дииллэр. Онон мантан ылата Дьокуускай куораттан саҕалаан оттон нэһилиэктэргэ, улуустарга эмиэ хубу курдук доруобай аһылыктар дьэ тарҕаныахтара. Онон хасыардаттан чэгиэн туруктаах буолалларыгар баҕарабыт биһиги оҕолорбутугар. Халгы күндүгэр бүт бүгүҥҥү күҥҥүтүн түстүүргүтүгэр, былаанныргытыгар эһиэхэ сулустарбыт тугу белгилилэри көмөлөһүөхтэрэ. Көрүөххэйиҥ. Хой, ис туруккар болҕомтоҕун уур, саҥа быһаарыныыны ылынарга ыксаама, барытын ыйааһыннаан көр. Харчыны толкуйдаабакка эрэ туттартан сэрэхтээх буол диэн сулустар сүбэлииллэр. Оҕус, саҥа дьыаланы, бырайыагы ылсарга табыгастаах күн. Олоххор истиҥ сылаас сыһыаннаах саҥа билсиһии күүтэр, онтон эн дууһаҥ үөрэн кынаттаныа. Игирэлэр, бу күн санааҕын түмэргэр ыарахаттары көрсүөҥ. Ол эрээри уоскуйан, ыгылыйбакка ылыллыбыт быһаарыныылар үөрүүлээх үтүө түмүктээх буолуохтара. Сынньанарыҥ, ис туруккар бириэмэ уурарыҥ туһалаах буолуоҕа. Араак, үлэҕэ, саҥа бырайыакка киирэргэ бүгүн болҕомтоҕун уур. Билэр-билбэт дьоҥҥун кытта алтыһарга саамай сөптөөх кэм. Көрсөн, сэргэстэһэ олорон кэпсэтэр, күүс-сэниэ ылынар ордук. Хахай, күн бастакы аҥаара сүпсүлгэҥҥэ ааһыаҕа. Дьон сыыһатын да көннөрүүгэ, уларытыыга, былааннаабыт суолтан туора барыы да баар буолуон сөп. Түргэн хамсаныылары, быһаарыныылары эйигиттэн эрэйэр күн. Уолуйбакка хорсуннук ылсан ис. Кыыс, суһал быһаарыныыны бүгүн ылыныма. Үөскээбит кыһалҕалары арыйан ыйааһыннаан сөптөөхтүк ылынарга бириэмэ наада. Онно эн бэйэҥ, билииҥ-көрүүҥ көмө буолуоҕа. Ыйааһын. Үлэҕэр ураты дьыалабыай этиилэр киириэхтэрин сөп. Боппуруостары күн бастакы аҥаарыгар быһаарар ордук, ситиһиилээх буолуо. Скорпион. Олоҕун устата ылбыт билииҥ-көрүүҥ эйиэхэ бүгүн көмө буолуоҕа. Туһалаах сибээстэри олохтуоххун сөп. Сулумах сылдьар Скорпион сүрэҕин аҥаарын көрсөргөр тоҕоостоох кэм. Охчут, бу күн биир эрэ дьыаланан дьарыктаныаххын баҕарыан суоҕа. Элбэҕи барытын саба тутан оҥоро сатыаҥ. Ыарахаттар да баар буоллахтарына эйигин ол тохтоппот. Чубуку, ыраахтан өрө күүрүүлээх сонун күүтэр, онтон эн дуоһуйуоҥ, санааҥ көтөҕүллүө, саҥаны айарга, тутаргар күүс буолуо. Толлубакка ылсан ис. Күрүлгэн, быһаарыллыбатах боппуруостаргын чугас дьоҥҥуттан ыйытаргын толлума, эйиэхэ күүс-көмө буолуохтара. Саҥа бырайыаккын эрдэттэн ыһыктан кэбиһимэ, ылыстаххына эйиигин ситиһии күүтэр. Балыктар, бу күн бириэмэҕин мээнэҕэ барыаҥ суоҕа, былааннаабыккынааҕар элбэҕи ситиһиэҥ. Дьону, сэргэни кытта биир тылы булан кэпсэтэргэ, биир санааҕа кэлэргэ сөптөөх кэм. Саха сиригэр физкультурнай хамсааһын 100 өрөгөйдөөх сылын спорт сүрүн быыстапкаларынан балаһааккаларынан үгүс тэрээһиннэр буола тураллар. Өрөгөй кииҥҥэ республика ситиһиилэрин көрдөрөр быыстапканы тартылар. Манна спорт эйгэтигэр үлэлиир тэрилтэлэри таһынан коллекционердар кыттыыны ыллылар. Тэрээһиҥҥэ Ньургуяна Егорова бараһырытта көрүөххэйиҥ, эргиэххэйиҥ. Спорт хамсааһына үһүс сылыгар биһи выставка кытта кэллибит. Хаамый биллиилээх спортсменнарбыт медалларын, кубоктарын аҕаллыбыт. Сүбэ биир хастарга ыытыллыбыт күрэххэ Лев Павлов пояһа кэлэн турар. Уонна оҕонон ытыыга Мария Тараярова уонна Рената Гаврильева. кубоктара кэлэн тураллар. 2015 сыллаахха аан дойду кырдынан ыытыллыбыт күрэххэ Михаил Варламов кубога кэлэн турар. Сунтаарга 2006 сыллаахха арыллыбыт спорт оскуолатыгар күн бүгүн 605 оҕо үөрэнэр. Иитиллээччилэр ситиһиилэрэ оскуола киэн тутуута. Маны сэргэ быыстапкаҕа коллекционердар кыттыыны ылаллар. Уус Алдантан Иван Сивцев значоктары мунньуунан бэһис класстан дьарыктанар үгүс сыллаах сыралаах мунньуутун куоракка аан маҥнайгытын таһаарда. Хааман манныгы значок спортивный значок бу баар, сахалыы. Иккис спартакиада тахсыбыта. Азия оҕолорун значоктара. Бу бастакы оонньуу кэнэ бу баар. Тайпей диэн команда кэлэ сылдьыбыттара. Барыта кэрэтэ бу кэрэтиһэн көрдөөн булабын бу. Элбэх киһиттэн көрдөөн илиибин бурдук хобурдук кинэ сылдьабын. 2021 сылтан спорт министиэристибэтин иһинэн доруобай туруктаах нэһилиэктин бырайыакка үгүс киһи кыттыста. Кэтэхтэн ыытыллыбыт күрэххэ туох ханнык тэрээһиннэри ыыппыттарын республика Россия таһымыгар кыттыыларын учуоттаатылар. Үс бөлөҕүнэн түмүккэ Үөһээ Бүлүүттэн Хоро, Мэҥэттэн Төҥүлү, Өлөөнтөн Кирбэй нэһилиэктэрэ кыайыылаах таҕыстылар. 2021 сылтан бу проект үлэлээбитэ. 2021 сылга 120 нэһилиэк киирбитэ, 2022 сылга 10 нэһилиэк киирбитэ. Уонна дьэ бу быйылгы физкультурнай хамсааһын 100 сылга 70 нэһилиэк буолан, билигин 100 нэһилиэги тутан олоробут. Тэрээһиҥҥэ кэлбит бэтэрээннэр бэйэлэрин ситиһиилэрин кэпсииллэр, спортивнай олохторун ахтан-санаан ылаллар. Аҕыс сааһыгар сылдьар көҥүл тустуу маастара Владимир Данилов спорду таһынан культура эйгэтигэр кыттыһар. Крымга алгыстыы турдаҕына биир интэриэһинэй түгэн буолбутун үллэстэр. Художественный самодеятельность аан дойдутааҕы киһитигэр барһайдыбытым. Онно мен бу Крымга Хака сирин делегациятын аатыттан алгыс түһэрбитим. Ону хөбүлээтилэр быһылаах бу алтын майдан диһиргэ алтан алта хаттын бэриппин 2019 сыллаах бу маннык уот түспүт эбит бу. Бу уот благословение диэн. Быыстапкаҕа биир сүрүн миэстэни Азия оҕолоро оонньуу муннуга ылар. Эһиилги улахан тэрээһиҥҥэ 1900 волонтер үлэлиэхтээх сайаапкалары тутуу салҕанарын иһитиннэрэллэр. Республика спорка ситиһиитин бүгүн уонна сарсын Өрөгөй кииҥҥэ билсиэххэ сөп. Нюргана Егорова, Артем Алексеев, Саҥа күн. Спордун дьарыктанын чэгиэн-чэбдик туруктаах дьиҥ диэн ыҥырыахпытын баҕарабыт. Дьоттон бүгүн ахсынньы 15 күнэ бүгүн аан дойду үрдүнэн чэй күнэ бэлиэтэнэр. Онон биһиги устуудьуйабытыгар дьэ бу курдук олус минньигэс чэй иһиэхпит билигин. Ол курдук оттон бүгүҥҥү үтүө күммүтүгэр биһиэхэ ытык мааны ыалдьыт буолан кэллэ. Аан дойдуга чэй күн бэлиэтии, сахалыы малтаччы кэпсэтэ, онтон чэй иһэ. Саха чай компания управляющая Ласер Осипович Иванов кэлэн биһиэхэ ыалдьыттыа. Үтүө харсарданан. Үтүө харсардан. Үтүө харсарданан дьэ бу эһиги чэйгитин билигин Аха, бу биһи чэйбит. Бу көрүҥмүт барыта, ото чэйбитин барытын на кучу чэй базатыгар оҥорон таһаарабыт. Бэйбит оппутун, бэйбит хомуйан, бэйбит производственный базабытыгар бэлэмнээн чэй-чэй курдук оҥорон таһаарабыт. Боростуой куурдуллубут кучу чэй буолбакка, кини специальный ферментация процеһын ааһан уже от көрүҥүттэн чэй көрүҥҥэ кубулуйар. Онон травяной сбор буолбакка, дьиҥ чэй курдук кини иһиэххэ. Дөлүһүн игин амтана кэлэр курдук те. Оннук хаамы хөп буолар. Тоҕо диэтэххэ бу холобурун студиябытыгар билигин куччай ыраас көрүҥүн иһэ олоробут. Хаамы основной базабыт болор буоллаҕа дикини. Уонна после этого процесса ферментации кини бэйэтэ маннык минньигэс соҕус амтаннаах тахсан кэлэр. Онно уже дьөлүһүөн амтана баар буолуоҕун хөп, уонна араас курдуллубут фрукта амтана баар буолар. Сахара айылҕа хадара айылҕаҕа сылдьар курдук санаа кэлэр эбит. Оруобуна хаамы хөпүнек айылҕамтана тиийэн кэлэр уонна иһэ олордоххо уже бэйэн айылҕаны кытта маннык биир ситимнээх курдук буолан тахсаҕын. Уонна бу ото кучу чэйтэн ураты өссө бэйэбит эмиэ отоннорбутун, үүнээйилэрбитин, хэбирдэхтэрин туһанабыт. Уонна билигин уопсай библиотекабытыгар тёрдон-тёрдон үс купаас чэй уже бэлэм хытар. Уонна бу көрүөххүтүн хэп атын көрүҥнэрэ эмиэ атын араас добавкалаах бараллар. Бу мүөт эмиэ оҥорор. Онтон ураты өссө үс сыл ыннараа өттүгэр бэйэбит мүөт хомуйан оҥорон хаҕалаабыппыт. Ото биһи буол тигээйлэр хомуйар буоллахтар. Ону биһи кинилэртэн ылар буоллахпыт көрдөһөммүт. Уонна бу чэйи ити саха мүөдү кытта буккуйан эмиэ иһиэххэ сөп. Олус минньигэс тахсар. Оттон бу барта хаха сиригэр оҥоһуллан таххар. Барта саха сиригэр оҥоһуллан тахсар эрээр ото хомуйуох иһин бу упаковкабыт кэлии буоллаҕа дии. Манна өрөспүүбүлүкэбитигэр иһэ барыта саха сирин киэнэ буолар. Бу Үчүгэй баайтык оҥорон таһаарар эбиккит, онно бу тас дойдуларга дуу, ханна эмит атын регионнарга эн атыылыыгыт иин дуу? Атыылыыбыт, аха атыылаан хаҕалаабыппыт уже отон omно хаһыс сылым барда. Америкаҕа тахсар, Германияҕа тиийэ сылдьыппыт, билигин Дубай рыногыгар тахсан эрэбит, онно ото былааннарга инники өттүгэр атын дойдуларга эмиэ тахсар сыал-сорук баар Отон бу оту маһы хомуйарга хаамай же табыгастаах кем ханнык кем? Хаамый табыгастаах кем август ыйа курдук болар, сайын бүтүөн иннинэ. Уонна туох төһөннөн ыарахан условияларга үүнээйи үүнэр, оччоннон кини ис иһигэр бэйэтэ ордук насыщенный, ордук баай амтаннаах буолар. Тоҕо диэтэххэ, вегетативный срога киниэхэ үүнэр кэмигэр олус кыракый буолар, онто ону билэн туран үүнээйи бэйэтэ сиртэн туох баар элбэҕин түргэнник ыла охсаһытыгар. Интэн хылтаан биһиги хотугу үүнээйилэрбит кинилэр бары концентрированный курдук тахсан кэлэллэр. Отон холобура бириэмэ ааста дии. Дьон herге холобура ордук ханнык чэйи маннык амтанын сөбүлээннэр дьэ. Дьон сэргэ. Атоһу билер дьон билер буоллаҕа дьэ. Куччайбыт биһи бэйбит өппут ордук полезный буоларын, но, конечно, билигин үксүн массовый народка барар чэй диэн бар. Улата главное маннык үчүгэй өҥнөөх буолуоҕун наада диэн. Билигин инник основной критерийдаах болар. Ото онтукатын, конечно, суох гына хатыыбыт, дьону үөрэтэбит, дьоҥҥо көрдөрөбүт, дьоҥҥо быһаарабыт. Ото оннук эмиэ сыаллаах соруктаах манна кэлэн олорор буоллаҕым. Отон бу чэй диэн, чэй култуурата диэн буолар буоллаҕа. Амтанын, иҥэмтэлээҕин уонна бу буолаары буолан биһи бэйэбит айылҕабытыттан талыллан ылыллыбыт холобура оттон мастан буолар буоллаҕа дии. Батта бу маннык хомуйар эһиги бэйэҕит дьэ бу хампаанньаҕыт диэххэ төһө элбэххитий дьэ үлэлииргэ хамсыырга иһин биир эксперт наада буоллаҕа. Наада аха. Ото уопсайынан штатпытыгар 8-9 киһи бар буолар, сыл тухары курутун бар үлэлиир дьоннор. Онтон хамый үлэбит хамнаспыт ото производство кэмигэр улаатар буоллаҕа дьэ. Онно хас сайын аайы уже биэһэнчика, алтончика эдэр сборщик оҕолор кэлэллэр. Үксүн бу Россия үрдүнээҕи студенческой отрядтары кытта үлэлэһэбит, уже хаһыста сылбытын барда. Являемся самыми лучшими работодателями в этой сфере кинилэргэ. Вот, ону студенттар кэлэн хомуйаллар, чайбытын, оппутун, уонна кинилэргэ анаан туох маннык лааҕыр курдук хоҕус условиялары оҥоро Сөп дьэ. Бэйэлэрин кытта билсиһэн, онньоһон, таллаһан сырыттынар кына диэн. Лазарга биһиги махтанабыт, олус минньигэс чэйгэр маанлаабыт рейгэх махтал болдун, онна Саха сирин олохтоохторун бу курдук иҥэмтэлээх, туһалаах, минньигэс чэйдэринэн хааччыйа сылдьаргытыгар өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал боллун бүгүн чэй күнэ диэтибит доҕоттор. Үтүө сарданнан Саха сир информационнай биэриини көрөҕүт, студияға Лилия Варовская үлэлиибин. Россия почтата Партизан Бүтэй Үрдэ уонна Чинэкэ сэлиэнньэлэригэр баар салааларын өрөмүөннээн саҥа туһалаах өҥөлөрү киллэрдэ. Тыа сирин почталарын саҥардыы үлэтэ дойду президенин сорудаҕынан ыытыллынна. Ол курдук Нам улууһун Партизан сэлиэнньэтин почтатыгар дьиэни бүттүүн өрөмүөннээтилэр, муостаны, дьиэ үрдүн уларыттылар, саҥа пластик түннүктэри туруордулар. Маны тэҥэ электрика, уоннан хааччыйыы уонна ититии ситимнэрэ уларыттылар. Итиэннэ клиеннарга анаан медицинскэй хоһу оҥордулар. Тустаах сэлиэнньэҕэ капитальнай өрөмүөн үлэтэ 6 ый иһигэр оҥоһуллунна. Дьокуускай тэрилтэлэрин бэрэстэбиитэллэригэр ыытыллыбыт ыйытык түмүгүнэн 32 бырыһыан үлэ биэрээччи тэйиччиттэн үлэни олохтуура бэлиэтэннэ. Ол курдук 10 тэрилтэттэн хэттэтигэр персонал 10 бырыһыана дьиэттэн олорон үлэлиир. Ордук программист, бухгалтер, инженер уонна менеджер идэлээхтэр маннык халыыбынан үлэлииллэр. Онтон тустаах компаниялар үлэһиттэрин 8 бырыһыана тэйиччиттэн бэл диэтэр атын дойдуттан олорон үлэлииллэр эбит. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет уонна Кыргызстан национальнай университета бииргэ үлэлэһиэхтэрэ. Бу туһунан сөбүлэни Бишкекка норуоттар иккардыларынааҕы научнай практическай конференция кэмигэр баттастылар. Ол курдук үрдүк, ол курдук үөрэх кыһаларыгар устудьуоннары, преподавателлэри уонна научнай үлэһиттэри кытта академическай атастаһыыны тэрийиэхтэрэ. Сантаха Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Кыргызстан университетын университеттарын кытта аан бастаан 10 сыл анараа өттүгэр бииргэ үлэлэспитэ. Ол түмүгэр 2014 сыллаахха Киргизия Манас диэн эпоһа сахалыы тылбаастаммыта, онтон Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхо Киргизия тылынан тахсыбыта. Россия үтүөлээх Саха Республикатын народнай худуоһунньуга Мэҥэ Хаҥалас улууһун уонна Тараҕай нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо Сүөдэр Марков быйыл 75 сааһын туолла. Кини үбүлүөйүгэр аналлаах Сэлии сэһэнэ диэн быыстапканы Национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ арыйдылар. Тэрээһиҥҥэ худуоһунньук биир дойдулаахтара, үөлээннээхтэрэ, аймахтара республика бас-көс дьоно муһунна. Быыстапкаҕа биоһонтон тахса сэлии муоһуттан кыһыллан оҥоһуллубут композицията турда. Манна Саха сиригэр эрэ буолбакка, Россияҕа, аан дойдуга киэҥ биһирэбил ылбыт үлэлэрэ бааллар. Быыстапка кэлэр сыл олунньу ыйыгар диэри үлэлиэҕэ. Ото бу 75 сааспынан диэн дьоҥу көрдөрүөххэ диэн уонна отчуот курдук буолара көстөрө эмиэ наада быһыылаах. Ханнык бары киһиэхэ туспа хайда эрэ аураны үөскэтэр олоҥхо. Ол бэйэм маны олоҥхолуу олорон иҥиннээн дии туохсаатаххына ордук табыллар табыллааччы. Кыратык искэр ыллаан иҥиннээн дууһаҕын кытта сибээстээн. Киин куоракка Арктика Кубога ыччат спартакиадата саҕаланна. Спортивнай тэрээһиҥҥэ республика 12 Арктическай оройуонуттан 400 спортсмен муһунна. Ол курдук спартакиада киин куорат сэттэ спортивнай эбийиэгэр ыытыллар. Кубок иһин хамаандалар волейболга, мини-футболга, хапсаҕайга, маамыктаны быраҕыыга уонна ГТО нормативын туттарыыга күрэхтэһиэхтэрэ. Маны тэҥэ тэрээһин культурнай программатыгар уран тарбахтаахтар күрэхтэрэ, уруһуй, ырыа уонна үҥкүү конкурстара буолуохтара. Икки күннээх спартакиада түмүгүнэн кыайыылаахтар уонна призердар харчыннан наҕараадаланыахтара. Республика бөдөҥ тэрээһинин Эдьигээн улууһа көҕүлээн ыытар. Барҕа махтал оройуон баһылыктара манна биһиги инициативабытын өйөөбүттэригэр. Ону таһынан кэккэ махталы тиэрдиэхпин баҕарабын Министерство Арктики. Ону таһынан бу Модун национальный центр директорыгар Василий Анатольевич Василий Василий Геннадий Анатольевичка, ону таһынан управление массовых видов спорта Конешков Роман Ивановичтаахха уонна Педагога Министерство Арктики Черноградского Владимир Николаевичка. Уонна ити кэккэ коллегалар бар, баһылыктар бары өйөөбүттэригэр. Москва Кремлигэр дойду сүрүн харыйатын Подмосковье Щелковскай округуттан аҕаллылар. 84 саастаах бөдөҥ харыйаны Новопареево дэриэбинэттэн ахсынньы 11 күнүгэр эрбээн автопоеһынан тиэйдилэр. Харыйаны анал хамыыһыйа уонча мутукчалаах мастан үрдүгүн, быһыытын уонна дьүһүнүн сыаналаан талла. Санаттахха, Кремль соборнай болуоссатыгар тыыннаах харыйаны 1996 сылтан ыла туруораллар. Ааспыт сылга 95 саастаах хүрбэһэтти метр үрдүктээх Кремль харыйатын Волоколамскай округтан ылбыттара. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Я в подземелье. А я рыба. А мы в лифте. А мы вас ждем. Ни секунды друг без друга. Вот это связь. Непрерывная. Как надежный мобильный интернет Билайна для непрерывной связи с близкими. Билайн на твоей стороне. Күндү көрөөччүлэр эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт ол курдук. 2024 сылга Дьокуускайга Роман Дмитриев аатынан Биэлик уулуссата уонна Сайсары күөлбүт эбэ хотоммут күөлүн кытыытын тупсарыы уонна Ленин болуоссатын оҥоһуллан бүтэриэхтээхтэр. Оҥорон бүтэриэхтээхтэр ол туһунан биһиэхэ кэпсии ипсии анаан үлэ хайдах хаамыылаахтык барыахтааҕын дьоҥҥо эһэргэҕэ иһитиннэрэ кэллэ. Эксплуатациялыыр техническэй хааччыйа сулууспа директора Дмитрий Семенов. Үтүө хасардан. Дмитрий Александрович үтүө хасарданан быйылгы сылга дьэ үлэ хаамыыта хайдаҕый, хайдах сылбыт түмүктэнэн эрэр оннуттан киин болуоссаттан аҕалыахха. Үтүө хасарда. Биһи республикабыт бу городская среда диэн бу федеральный программаҕа күүстээхтик үлэлэһэр. Онно күүстээхтик үлэлэһэр түмүгэ биһи нэһилиэктэрбит, улуустарбыт кииннэрэ, онно бу сүрүн Дьокуускай куораппыт, киин куораппыт тупсара киһи хараххытынан көрөн олоробут. Республика дьоно ону көрөр буолуохтаахтар, билэр буолуохтаахтар. Бу билигин улахан үлэ Дьокуускай куоракка набережная Романа Дмитриева диэн үлэ бара турар. Сайсары күөл благоустройствота бара турар. Оннотон бу Ленин площадьпыт тупсарыыта саҕаланна. Ну, үлэ былаан былаанынан, графигынан үлэтэ бара турар. Оннотон бу эһиил тэмин бу точно датаны эппэппит. Эһиил үлэлэр бүтүөхтээхтэр. Билигин там подрядчиктар икки подрядчик үлэлии сылдьар. Набережная Романа Дмитриевна Хайсары күөлгэ Кинг 98 диэн тэрилтэ үлэлии сылдьар. Площадь Ленина сэттэ сэттэ диэн группа компания үлэлии сылдьар. Туохтара үчүгэй, таһымнара үчүгэй. Били былааннарынан Оччоҕуна быйылгы сыллааҕы үлэ былаана барта ситтэ да? Ситэ турта билигин да үлэлэрэ бара турар. Биһи тыйыс тымныыбыт 4 градуска дылы, минус 4 дылы ити техника үлэлиир кэмигэр бу техникаларынан үлэлииллэр. Онтон бу улахан тымныы буолла, конечно, үлэ тохтуур. Тохтуттан айылҕабытыттан эмиэ тутулуктаах үлэ барыта хамсаныыта. Ити туох диэтин де бүтэр кэмэ хил барыта бүтэр диэтин ханнык кэмҥэ чуолаан бүтүй хаһан? Баҕа санаабыт сайын бүтүөн наада. Сайын түмүк. Дети Азии. Дети Азияга бүтәре буллар наһаа үчүгэй буолуо этэ, но туга уһун контрагын туга суруга арыйыһыттар. Чоҕонно үлэни икки төгүл күһүрдэн үлэлэ ханаада. Күһүрдэн үлэлиилэрэ буоллар, эрдэ бүтэриэтлэр диэмин баҕа санаалаахпын. Тону подрядчик эмиэ оннук баҕа санаалаах диэн этэбин. Аха, онтон ити хаҥа набережнайга диэтин фонтан, сибэкки, от, мас билигин оттон дьон хэргэ инник оту, маһы, элбэх манык сибэккини кырыһыабай эйгэни маннык тулатыгар баҕарар сайыҥҥы кэмҥэ ордук. Уопсайынан комфортная городская среда диэн проект, партийный проект, бир ньыгыл Россия партия проега национальный проект буолбута. Ол онно били хагаланыыта туох дьон дьиэтиттэн таҕыстым. Бир үлэ уонна дьиэ диэҥҥэ эрэ сылдьыбатын диэн. Бу хынньанар сирдээх, оҕо оонньуур сирдээх, спортунан дьарыгырар сирдээх диэн. Ол иһин благоустройство барытыгар велодорожкаланна, билигин киһи олорор хынньанар скамейкаланар, освещениелаах, онон били малый архитектурный форма диэн үчүгэй көстүүлээх били туохтар баар буолаллар. Эттиктэр диэхэ да. Онон обязательно эти сибэккини үүннэрээһин биһиэхэ тут миллион цветов диэн сылаайты туох буолар. Былаан туруорунабыт, сибэкки олордоотубут. Онон били туох арый уларый киирдэ били зеленое насаждениеҥэ талаҕы үүннэрбэппит. Маннык доктор үүннэрэбит диэн. Араанай үчүгэй үүнэйин үүнэриэххэ диэн. Ол бу ол үлэ бара турар. Биһи харыстыыр тустаахпыт. Ата киин булусакка туруктаах елкабыт, хүрүн елкабыт быйыл да ордоһу булуса тортубда дии. Антон саас кулун тутарга биһиэхэ инне оҕолорго анаан сыырыын. Билигин оттон хаҥа жылгаттан оҕолор сырылыыр, каток. Быйыл тете елка площадь дружбы турда. Туоҕунан турда. Теме месте көрдөөмү турурдубут. Дьигинэн кene площадь Ленин туруктаайты. Бу үлэ барарынан себәстән өнү көрдүбүт. Так горка быйыл турбат. Сразу тебин. Потому что горканы турарга билигин хаҥа технический регламент көҥүл надо. Онон олдук били көҥүллээх сирбит суох билигин хилин булар. Би эһиил площадь оҥоһулнаҕына уже билимнен туруруохпут. Эдде беле билигин били травматизм элбээн туох кинтен индебил бар болду. Саган дебиллер. Оны билигин ол онно петтиси булар кых суох. Каток ме быйыл турбат. Турар булакыттан катога те туох те. Ким водоканал бәйтин бага туунан турурар. Багаан атынан. Олин багар кандар атын хирге болан турur. Роде мен менере билер. Ити катога ме традиционный болан жон калите. Ыйыта ыйыта бах. Биден ордугут таганы жон көдүр надыяр болан калар. Водоканалга мактанды ханада тикет дага ханалардан турураллар. Сынялаң паркатыгар эме бар болачы жи. Эме бар болачы. Жонон көрөчүлөр битигер тон багахана түмүк тылды. Тун бу кэлэн иһэр саҥа дьылынан мин бу күндү саха сирин олохтоохторун эҕэрдэлиибин. Онотон бу киһи саҥа дьылга былаан туруорунар, ол былааннара багаханалар туолдун диэммин Кэлэн ол життабыккар мактанабыт, оннуттан аяр тутар үлэ алгыстаах буоллун, хаҕабыт херен киин куортуса курутуса даҕан хайда турдун диэн. Тупса сайда турар бағарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит ар сарга аатырбыт, сахалартан бастыкынан идетийбит, таһымга тахсыбыт Найахы хора 60 сыллаах өргөйдөөх үбүлүөйэ буолар. Онуоха бу историяҕа киирбит хор уруккута, билиҥҥитэ уонна сайдар саахтара кэлэр материалга. Найахылар ыллыыллар диэн уос номоҕор киирбит мээнэҕэ этиллибэтэх ыллыктаах тыллар. Бу нэһилиэк олохтоохторо эдэрдиин, эмэнниин ырыаны өрө тутан, аан бастакыннан хоровой искусство диэн уустук жанры баһылаан саха өрөспүүбүлүкэтин суон сурахтаппыттара. Саха АССР култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Үлэ Кыһыл Знамята орден кавалера Семен Гаврильевич Васильев саха норуотун боростуой колхозтаах ыччатын хоровой искусство абылаҥар уһуйан, идэтийбит таһымҥа тиийэ үүннэрэн, аан бастаан Арассыыйа Союз түһүлгэтигэр тахсыбыт Найахы хора быйыл тэриллибитэ 60 сылын туолла. Арассыыйаҕа тиийэ биллибит Найахы хора үүнэн-сайдан тахсарыгар Балыктаах сэлиэнньэтин олохтоохторун ырыаны ураты ылламнык биһириир хор тэриллиитигэр өйөбүллэрэ истиҥ кыһамньылара төһүү күүс буолбута. 1963 сыллаахха Найахы нэһилиэгин олохтоохторун дириҥ убаастабылын ылбыт кулууп дириэктэрэ Илья Иванович Артамонов Бороҕонтон анал үөрэҕэ суох гынан баран айымньылаахтык үлэлии сылдьар Семен Гаврильевич Васильевы кэпсэтэн, саха омугар оччолорго тарҕамматах, сорохторго олох да өйдөммөт хоровой искусствоны сайыннарар ырааҕы өтө көрөр кэскиллээх былааннаах Найахыга аҕалан үлэлэппитэ. Хоровой искусство курдук уустук жанрга борустуой холкуостаах бөһүөлэк ыччаттарын үрдүк чыпчаалга тиийэ сайдыыны ситиспиттэрин киһи эрэ сөҕөр. Самнархай кырыыһата да суох кулууп дьиэтигэр эрчиллэн, Чайковскай аатынан, ону тэҥэ сийиэстэр Кремллээҕи дыбарыастарыгар тиийэ найахылар олоҕу туойар, сырдыкка-кэрэҕэ тардыһар чуор куоластара ньиргийэ көппүтэ. Семен Гаврильевич Васильев хормейстер, дирижер, тэрийээччи быһыытынан маастарыстыбата, билиитэ-көрүүтэ күнтэн күн үүнэн-сайдан, силигилээн барбыта. Үрдүк культура сыстыбыппыт. Улахан композитордары, улахан мелодистары, улахан ырыа ааптардарын, суруйааччылар, поэттары кытта билсибиппит. Ити биһиэхэ улахан оскуола буоллаа дии. Уонна буоллаҕына аат суол диэн хаһан баҕарар киһи үрдүк аакка суолга тиийдэҕинэ онтон түһүөн баҕарбат. Ол иһин буоллаҕына биһиги саамай бу холобура мин учуутал киһи быһыытынан Семен Гаврильевичка махтанарым диэн кини бу Найахыны ол кэмҥэ эрэ ылбыт дьонун кытта үлэлэспит киһи буолбатах кини детсадтан онтон оскуолаҕа таххан кэлин маннык бу биһи ыччаттарбыт бүгүҥҥү ыллыы тураллар бу Семен Гаврильевич оҕолоро уонна кини ыччаттар ыллыы тураллар. 1964 сыллаахха тыа сирин уус-уран самодеятельноһын өрөспүүбүлүкэтээҕи көрүүлэригэр Найахылар ситиһиилээхтик кыттан лауреат үрдүк аатын ылбыттара. 1965 сыллаахха өрөспүүбүлүкэ ыччатын бэстибээлигэр Найахылар өссө төгүл кыайан Саха сирин үрдүнэн хоровой коллективтарга баһылыыр, көҕүлүүр миэстэни бигэтик ылбыттара. Саха СССР култууратын министиэристибэтин итиэннэ Саха СССР култууратын үлэһиттэрин профсоюзтарын уобаластааҕы комитетын быһаарыыларынан Найахыларга үҥкүү хоровой коллектив, онтон кулуупка туйгун үлэлээх кулууп ааттара иҥэриллибитэ. 1973 сыл уус-уран самодеятельноһы бүтүн Арассыыйатааҕы көрүүгэ Найахы хора сийиэстэр дыбарыастарыгар толорор быраабы ылбыта. Түмүк кэнсиэркэ Найахылар кымыс ырыатын, табаны үрдүктүк профессиональнай таһымнаахтык толорон, киин куорат олохтоохторун, бырабыыталыстыба чилиэннэрин, Арассыыйа сүүһүнэн омугун бэрэстэбиитэллэрин сөхтөрбүтэ, Бүтүн Союзтааҕы араадьыйаҕа уонна мелодия фирмаҕа сахалартан аан бастакытын саха самодеятельнай хоровой искусствотын гран-пластинкаҕа уһултарбыттара. Бу саха норуотун самодеятельнай хоровой искусствотын сайдыытын өрөгөйө этэ. Онтон тоҕус сылларга дойду ыһыллыытын кэмигэр хор таһымын түһэрбэккэ, ситими быспакка, төһө да уустук буоллар бэйэтин суолун тута сылдьыбыта. Бу хору салгыы сайынарыахтаахпын диэн бу Светлана Сергеевна Гоголева салгыы үллэппитэ. Ол курдук кини элбэх ырыаны үөрэтэн улууска, республикаҕа ыытыллар хоровой фестивалларга, конкурстарга лауреаттар буолаллар, кыайыылаах буолаллар. Ол курдук кини киэһэ аайы манна эмиэ Семен Гаврильевич курдук дьону түмэ мунньан, баянын туппутунан, баяннаах кыыс диэн ааттыыллар этэ Сергей Светлана Сергеевна оннук тута сылдьан дьэ хорун наһаа үчүгдүк ыллатар этэ. Күн бүгүн хору эдэр хормейстер Афанасий Новоприезжай салайа сылдьар. Ото опыттаах өр сылларга, өр кэмнэргэ үлэлээбит, ыллаабыт хор буолан чэпчэки дьоннор ылыналлар, быдан музыкальныйдар. Ол гынан баран маннык эппиэтинэс баар, улахан эппиэтинэс. Улахан дьоҥҥо булар булаайы. Улахан дьоҥҥо эдэрдэр, кырдьаҕастар. Аны эдэрдэр кырдьаҕастар диэн эмиэ именно кырдьаҕас ветераннар диэн эмиэ араарабыт. Ветераннар хордара. Уонна основной состав диэн. Онно оҕолор оттон эмиэ кружок быһыытынан эмиэ кэлэн ыллыыллар. Ансамбллыыллар, соҕотохтуу эмиэ кэлэн ыллылар. Найахы сирэ аҥаардас ырыаннан эрэ буолбакка култуура бары кэриэтэ салааларын баһылаан айымньылаахтык олорор. Үҥкүү ансамбллара нэһилиэк киэн туттуута. Аҥаардас оҕолору көрөр буоллахха 70-нар, онтон бары көлүөнэни холбоотоххо сүүстэн тахса киһи үҥкүүлүүр. Найахы культура ынырык күүстээх буолан, требовательнай да буолан, ынырык үчүгэйдик чувствуйдуулар барытын. Оҕолорбут даҕаны ынырык музыкальнайдар бары уонна талааннаахтар. 60 сыллартан кэлбит үтүө үгэстэр күн бүгүҥҥэ диэри кэһиллибэккэ сылдьаллара сөхтөрөр. Уруккуну уруйдуур, инникигэ эрэллээх билиҥҥи көлүөнэ Найахы албан аатын, үрдүк таһымын ыһыктыбакка илдьэ сылдьаллара инники кэскиллэргэ биэрэн иһэллэрэ кэрэхсэбиллээх. 60 сылларга театр, народный театр үлэлии олорбута. Илья Иванович Ортоҥуна театр арыйан онно үлэлээбитэ. Ол була кулууп да диэн буолбатах булай. Театр диэн аата. Онно дьон бары бу киирэллэригэр кулуупка киир театрга киирэллэр бары үчүгэй батык соннорун устаан киирэн уже улахан были куоракка бар театрдар курдук үлэлии олорбуттара. Ол туохтара билигин даҕаны хаалан хаалбыт. Найахы народнай хора 60 сылын көрсө кэккэ ситиһиилэрдээх. Ол курдук, 2023 сылы көрөр буоллахха, Владивосток куоракка ыытыллыбыт икки улахан куонкуруска, ол эбэтэр Уһук Илиҥҥи эрэгийиэн хоровой олимпиадатыгар боруонса мэтээл хаһаайына, Бүтүн Арассыыйатааҕы хоровой бэстибээл уокуруктааҕы түһүмэҕин үһүс степеннээх лауреата буолла. Найахы народнай хора үбүлүөйүн көрсөр улахан тэрээһинэ алтынньы 16 күнүгэр Найахы нэһилиэгэр ыытыллыаҕа. Үгүс көлүөнэлэр көрсөн, ырыа ыллаан, үҥкүү этэн умнуллубат күн ааһара саарбахтаммат. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Евгений Беляев, Саҥа күн, Уус Алдан улууһа. Үтүөнү түстүүр, кэрэни кэрэһэлиир Найахы олохтоохторугар өссө даҕаны айар тутар талааҥҥыт арылла тураргар баҕарабыт. Онтон эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт, биһиги оттон студиябытыгар бииртэн биир интэриэһинэй ыалдьыттар кэлэн кэпсээн-ипсээн, малтылаччы, лоп-паччы олороннор кэпсииллэр. Ол курдук биһиги студиябытыгар билигин ыалдьыттыы кэлэн олорор Үөһэ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгин аҕа баһылыга Валерий Николаев ыалдьытты кэлэр. Үтүө садана. Саҥа күнүнэн күндү биир дойдулаахтарым Ньургуйаана, Никита. Үтүө сарданан дьэ эһиил үбүлүйдээх сылы көрсөөрү бэлэмнэнэ сылдьар эбиккит. Онон хоттон дьэ Үөһээ Бүлүү Кэнтик нэһилиэгин туһунан тон бастаан каратык көрөөччүлэргэ билиһиннэриэххэ. Онтон Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгэ биир саамай тэтимник үүнэн сайда турар нэһилиэк дьон таптаан олохсуйар нэһилиэгинэн ааҕабын. Ол курдук оттон 2010 сыллаахха 600-тан тахха киһи олорор буоллаҕына, бу 2021 сыллаахха перепись ыытыллыбыт түмүгүнэн 938 киһи олороро биллэр. Ханнык баара нэһилиэк оттон ыччата олохсуйар, оҕо төрүүр буоллаҕына, ол нэһилиэк хайдылаах, инникигэ кэскиллээх буолар. Ол курдук оттон бу үүммүт 2023 сылга биһиги нэһилиэкпитигэр 18 оҕо төрөөтө. Эһиил юбилейнай ылбытыгар 2024 сылга бастакы кылааһы хүббэһиттэ оҕо оскуолабытыгар киирэр олорор. Билиҥҥи туругунан 170-тан тахха оҕо оскуолаҕа үөрэнэр. Детсаппытыгар тоҕуһунтан тахха иитиллээччилээхпит. Уоннаттан бу кэмнэргэ дьон олохсуйарыгар үс микрорайону олоххо киллэрдибит. Туох баар инфраструктуратынан барыта баар. Буолбут испит, газпыт, уоппут. Ол иһин дьон таптаан олохсуйар диибит. Биһи нэһилиэкпитигэр оттон дьон олохсуйара диэн үксэ бэйэбит ыччаттарбыт өрүс уҥуортан киирэр улууспут олохтоохторо уонна Үөһээ Бүлүүттэн ыччаттар таханнар Кэнтиккэ туох да сыһыана суох хаҥа ыаллар боҕото олохсуйалларыттан биһиттэн Кэнтик нэһилиэгин дьоно эргэтэ үөрэбит уонна киэн туттабыт. Кэнники сылларга туох социальный объекттар эбии тутулуннуларый? Ол туһунан. Школа, кулууп. Онто нэһилиэкпит республика ыытар туох баар программаларыгар нэһилиэкпит олохтоохторо күүскэ кыттабыт, дьаһалта туох баар конкурстарга, граннарга кыттабыт. Ол курдук оттон бу кэнники кэмҥэ норуот ааттыыр ППМИ диэн программатынан хэтте 2017 сылтан хаҕаламмытыгар хэтте проекка кытынныбыт уонна барытыгар хотоммут ити хэтте проегы уонна үс улуус проект заявкатыгар кыттаммыт уон барыта уон проегы олоххо киллэрдибит. Итиннэ киирэллэр пол тутуута, сквердар, оҕо оонньуур былаһааккалара, благоустройство ыытар программа, кыргызты программатынан бес. проект киллэрдибит иннэ эмиэ фонтан, ыһыахтыыр уустар куораттара диэн тутуулаахпыт. Олоҥхо ыһыаҕа хааман үчүгэй оттон биир үчүгэй көстүүлээх уустар күрэхтэрэ ыытыллыбыта. Уонна оттон бу үтүө дьыала чэрчитинэн үс проект киллэрдибит. Клуб, спортивный зал уонна эдэр специалистар олорор дьиэлэрэ 2016 сыллаахха 75 миэстэлээх федеральный проект эмиэ кыттаммыт хаҥа таас саат тутуллубута. Харбах дьиэттэн көһөрүү программатынан 18 квартиралаах дьиэ тутуллан турар. Онно түөрт квартирата муниципальнай, онно хаҥа учууталлар, уонна туохтар Чэ, уусанан социальнай сфераҕа үлэлиир детсад үлэһитэ, дьаһалтаҕа спорт инструктор олороллор. Ыччаттарбыт ыччаттар хаҥы специалистар дьиэлэригэр да икки учууталлар хаҥыллар олороллор. Онон чэ биһиги нэһилиэкпит оскуолата уонна туга барыта толору учууталларынан бу специальностарынан барыта толору хааччыллыылаах олоробут. Уонна оттон биһи 2022 сылга федеральный проекка кыттаммыт 168 миллионнаах грант ылбыппыт. Ол граннарбыт барытын 5 мероприятиялаах уличное освещение быйыл тутуллан бүттэ. Куораттыы типтаах ырдыга киһи көрө үөрэр. Уонна туох стадион, спортивная универсальная площадка диэн тутуллуохтаах, тутулла турар икки сыл этаптаах эһилги юбилейный хүббэт сылга тутуллан бүтэр. Туох хаҥа ФАП тутуллуохтаах контрага баттанна, бэйэбит уолбут строймонтаж диэн лице Тумусова Семена Семеновича билигин контракт баттанна. Уонна клубпут ремонна туох капитальный ремонт барыктаах. Да бу программаҕа 168 миллион иһиттэн бини бюджетный источнига 7 миллион 200 буолар. Ону биһиги нэһилиэгиттэн туох баар аҕам саастаах дьонноро, туох баар бюджекка үлэлиир дьоннор уонна бэйэбит республика таһымыгар олорор предпринимателлэр бу үбү-хаччыны хомуйдубут. Онон бу нэһилиэгим аҕам саастаах дьонноругар уонна бюджекка үлэлиир дьоҥҥо түгэнинэн туһанан улахан махталбын тириэрдэбин. Бу ханнык баары нэһилиэк түмсүүлээх буоллаҕына, уоннаттан бу 7 миллион 200 дьонтон внебюджетный источник хомуйан, спонсордартан хомуйар үрдээх ыарахан уонна дьон көхтөөҕүн биллэрэр. Уоннаттан бу юбилейный мероприятияларбыт ити биэс проект барыта олоххо киирдэҕинэ нэһилиэкпит дьонугар, олохтоохторугар бэртээхэй юбилейный подарок буолуо дии саныыбын. Уонна бу быйыл 2023 сылга ити программаҕа кыттаммыт развитие транспортной инфраструктуры диэҥҥэ 91 миллион ыллыбыт. Онон эһиилги сылга тан хаҕаланан нэһилиэкпит центральный уулуссалара асфальт ууруллуохтаахтар. Онон дьон настроениета отой үчүгэй уонна араас конкурстарга эмиэ кытта сылдьабыт, онтугаларбыт эмиэ хитиһиилээх буолуохтара диэммит бэйэбит эрэнэбит. Оттон бары күүһү болҕомтону билиини бүлүүгэ уурар буоллахха дии. Бу билигин эмиэ бу үбүлүөй хаамыытын хайдах ыытыахха сөбүн туһунан көрө билсэ сылдьаҕыт. Аха, итин бу 2024 сыл үүнээри турар сылбыт биһиги нэһилиэкпит республика таһымыгар нэһилиэгин юбилейин ыытаары олорор 105 сылбыт. Бу тэрээһиннэри ыытарга Хахабыт Республиката ыам ыйын хүббахсыс күнүгэр 392 ыр диэн нүмердээх распоряжение таххыбыта. Оргкомитет үлэлии олорор председательбит Садовников Дмитрий Дмитриевич хас даҕаны тэрээһиннэргэ мунньахтаатыбыт уонна бу билигин эһиилги сылларбыт тэрээһиннэригэр делегациянан кулуубум үлэһиттэрэ, музейым үлэһиттэрэ буоламмыт бу Дьокуускай куоракка үлэлии сылдьабыт. Бу предпринимательство, культура уонна биир норуоттар доҕордоһууларын Кулаковскай аатынан дьиэтигэр кэлэммит тэрээһиннэри ыытыахтаахпыт. Онно көссөммүт былааннары хайдах барыахтааҕын тугун быһаарса сылдьабыт. Оннуттан түгэнинэн туһанаммын бу Кэнтигим нэһилиэгэр урукку кэмнэргэ үлэлии сылдьыбыт уонна бу Дьокуускай куоракка олорор биир дойдулаахтарбын, үөһээ бүлүүлэри уоннаттан ыалдьыттары кулун тутар 30 күнүгэр Кэнтик нэһилиэгин художественнай самодеятельноһын кэнсиэрдин туруоруохтаахпыт. Ону барыгытын түгэнинэн туһанаммыт ыҥырталыыбын. Уоннаттан бу тэрээһиннэр көхтөөхтүк, интэриэһинэйдик бардыннар диэбит. Уонна сүүрбэ тохсус кулун тутарга Чап уус күрэҕин бу Кружало дьиэтигэр ыытаары сылдьабыт. Республиканскай күрэх үс төгүл ыытыллыбыта уонна төрдүс төгүлүн бу Дьокуускай куоракка Чап уус урут биһиэхэ кэлэр буоллахтарына Чап уус кэлэн бу Дьокуускайга ыытар. Онон Бу хака херин талба талааннаахтарын, уустарын эмиэ бу күрэхпитигэр оттон кэлэн кытталларын баҕарабын. Махтал буоллун Валерий Валерьевичка кырдьык даҕаны кэнтик сайдар, тупсар, оннуттан өссө даҕаны бу курдук сайдар саахтар кэлэ турдун. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт, биһиги саҥа чааһы уруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Бүгүҥҥү күҥҥүт өттүн эһиэхэ үтүөнү эрэ түстээтин, кэрэни эрэ кэрэһилээтин, толкуйдаабыккыт туоллун, санаабыккыт сатаннын диэн алгыс тылынан аныыбыт. Өссө даҕаны биһигинниин биир чаас устата бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Биир чааспыт ото биллибэккэ түргэн үлүгэрдик элэстэнэн ааһа оҕуста. Билигин оттон өссө эмиэ ыалдьыттарбытын, саҥаттан саҥа сонун сюжеттарбытын эһиэхэ бэлэмнээн турабыт. Билигин күн-дьыл туругун туһунан билсиэҕиҥ. Саха сирин күн-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сырда 6 чааска киин улуустарга 33-39, күнүһүн 30-34 градус тымныы буолуоҕа. Илиниҥэр улуустарыгар сырда 6 чааска 38 төрдөн 6, күнүһүн 37 төрдөн 2. Оҕур улуустарга сырда 6-га хүрбэһэттэ, күнүһүн хүрбэһэттэ, хүрбэ 9 градус тымныы. Бүлү-бүлү улуустарга сырда 6 чааска 30 32, күнүһүн 32, 34 градус тымныы, Өлүнэ ылан тардыытынан 4-2, 4-5, күнүһүн 38, 39 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сыдалта чааска 29, 35, күнүһүн 30, 34, Халамаан Дигир улуустарыгар Хүрбэ 30, күнүһүн 19, Сүрбэ 6, Дьааҥыга Ассарда алтаҕа Хүрбэ 5, 36, күнүһүн Хүрбэ 4, 34, Хотугулуу арҕаа улуустарга 19, 33, күнүһүн 18, 34, диэн этэллэр. Ол курдуктан дьоллоох дьусу куораппытыгар садалта чааска 37 градус тымныы, алгын баттаҕана 762 минут бэргэтэннэспит. Күн усата куораппытыгар хоҕуруо илинтэн сөкүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн 30-31 градус тымныы буолуоҕа дииллэр. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин оттон саҥа күҥҥэ үүммүт биһиги сонуннарбытын көрүөххэйиҥ. Үтүө сарсыарданан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Кэлэр сылга Эдэр табаһыт республикатааҕы бырагырааммаҕа хүрбаҕас миллион солкуобай үбүлээһини көрдүлэр. Санаттахха, тустаах бырагырааманнан быйылгы сылга үп көрүллүбэтэҕэ, онон үс сыл устата биэһонтон тахса эдэр табаһыт биир мөлүйүөннээх социальнай төлөбүрү туһанна. Маны тэҥэ региоҥҥа иккис сылын табаны иитиини өйүүргэ чэпчэтиилэри көрөллөр. Ааспыт сылга тустаах хайысханнан Саха сирин табаны иитэр хаһаайыстыбаларыгар 39 мөлүйүөн солкуобай көрүллүбүтэ. Кэлэр сылга салгынынан дьону тиэйиигэ Росавиация тоҕоостоох авиахампаниялары сүүмэрдээтэ. Ол курдук чэпчэтиилээх компанияларга Саха сиригэр көтөр рейстэр киирдилэр. Республикатааҕы транспорт министиэристибэтэ иһитиннэрбитинэн, кэлэр сылга чэпчэтиилээх билиэттэринэн Якутия, Алроса, Аэрофлот компаниялар дьону тиэйиэхтэрэ. Маны тэҥэ сааһыттан тутулуга суох Уһук Илин олохтоохторугар чэпчэтиилээх көтүүнү Якутия уонна Алроса авиахампаанньа оҥоруо. Анал байыаннай дьайыыга сулууспалыы сылдьар Саха сирин саллааттарыгар анаан биэс техниканы тиксэриэхтэрэ. Байыастарга көмө буолуохтаах массыыналары республика араас тэрилтэлэриттэн хомуйдулар. Маны сэргэ биир дойдулаахтарбытыгар сылаас таҥаһы-сабы, туттар малы-салы хомуйан бу техникаларга уган ыытыахтара. Бүтүн Россиятааҕы норуот фронун дьаһалынан өрөмүөннэммит биэс массыынаны Аллараа Бэстээхтэн тимир суолунан Ростов уобалаһыгар ыытыахтара. Ама улахан ремоннар диэн ходовой чааһыгар редуктордары барыппыттар хорохторугар, хорохтор мотордары ремоннара барбыта. Ну, улахан туох капитальный ремонт суох этэ барыта туох текущий ремонт көлөһөлөрүн барбыппыт, хорох мастанар көлөһөлөр бу кыһыҥҥы көлөһөлөр, грязевой көлөһө, антах хылаас дойдуга буаны хаар аҕыйах буон барта бадараан буо грязевой билим көлөһөгө уонна дополнительный оборудование индии кудук турукталаабыт массыналарга. Саха сиригэр харыйаны сокуоннайа суох кэрдии иһин ыстырааптыахтара. Ол курдук республикаҕа харыйаны үүннэрии, кэрдии анал бырааптаах атыылааччыларга эрэ көҥүллэнэр. Онон лесничество үлэһиттэрэ мутукчалаах маһы харабыллыыр үлэни тиһигин быспакка ыыталлар, нэһилиэнньэни кытта сэрэтэр кэпсэтиилэри, рейдэлэри ыыталлар. Санатабын харыйаны кэрдии иһин ыстыраап 4 тыһыынча диэри тэҥнэһэр, онтон дуоһунастаах сирэйдэргэ 4 тыһыынчаҕа диэри уонна юридическай сирэйдэргэ 300 тыһыынча диэри. Физическай культура уонна спорт үлэһиттэрин үһүс съеһин чэрчитинэн пленарнай мунньах ыытылынна. Тустаах тэрээһин Саха сиригэр физкультурнай хамсааһын 100 сылыгар ананна. Съезкэ республика араас улуустарыттан 800-тэн тахса делегат кытынна. Мунньахха маассабай уонна оҕо спордун итиэннэ адаптивнай физкультураны сайыннарыы, чөл олоҕу өйөөһүн тула дьүүллэстилэр. Маны тэҥэ Саха сирин нэһилиэнньэтин 55 бырыһыана спордунан дьарыктанарын бэлиэтээтилэр. Маны тэҥэ съезд пленарнай мунньаҕар «Демография» национальнай бырайыак чэрчитинэн чөл туруктаах нэһилиэк программа түмүгүн таһаардылар. Ол курдук тустаах хамсааһыҥҥа Саха сирин 100 нэһилиэгэ кыттар, тыа сиригэр физическэй хамсааһыны сайыннарар уонна чөл олоҕу өйүүр сыаллаах бырайыакка кыттыбыт нэһилиэктэри кэтэхтэн көрүүгэ кыайыылаахтары үс бөлөҕүнэн таһаардылар. Үөһээ Бүлүүттэн Хоро, Мэҥэ Хаҥаластан Төҥүлү итиэннэ Өлөөн улууһуттан Кирбэй нэһилиэктэрэ кыайыылаах тахсан наҕараадаларын туттулар. Бу сыл 2023 сылга уопсайа «Здоровый наследие» проект чэрчитинэн 100 нэһилиэк бу проекка кытынна. Ото бу бүгүҥҥү конкурс түмүгүнэн уонна сыллааҕы үлэбит түмүгүнэн Хоро нэһилиэгэ бастакы миэстэ буолла. Ол курдук оттон бу хас биирдиибит Хоро нэһилиэгин олохтоохторун үлэтин түмүгэ буолар. Ол иһин хас биирдии хором олохтооҕун итиитик истиҥник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. 2023 сыл бүтэр икки нэдиэлэннигэр саха киинэтин индустрията 95 миллион солкуобайы хомуйда. Быйыл тахсыбыт 9 саха киинэтин киинэтиттэн алтата регион 10 бастыҥ киинэтин ортотугар киирдэ. Экспертэр сабаҕалыылларынан ахсынньы 21 күнүгэр Зина уонна Леха иккис чааһа таҕыстаҕына итиэннэ харчы иэстэбил проката уһаатаҕына хомуйуу 100 миллион солкуобайга диэри тиийиэн сөп. Санаттахха, дойду президенэ Экстра Синема киинэ саалаларын олоххо киллэриини көҕүлээһинин өйөөн, билиҥҥи кэмҥэ Экстра Синема бастакы саалалара Хүрбэһэттэн нэһилиэккэ үлэлииллэр. Кэлэр сылга 500-тэн тахса саала үлэтин саҕалыа. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Үтүө сэргэ хасыарданнан өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбит, оттон бу күннэргэ халлааммыт тымныыта арыйда уҕарыйда, онуоха оттон салгыы күн дьылы туруга хайдах буолуоҕай биһиэхэ тускул билгэтин, анаарыытын бээтинсэ күн дьэ кэтээн көрөбүт. Үтүө сырданан телевизоры көрөчтүлэр. Бастан туран дьөһөгө айыы сылынан уонна билгэһит Билгэ хаан айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Быйылгы ахсынньыбыт уратыта диэн соҕурууттан тохтообот тыаллаах ый буолла. Ол гынан баран түүмэх күнү көтүппэккэ түһэр. Түүмэх диэн бу уу паара кыраһа буолан түһэр дьиэ таһын һиппийээччилэр үчүгэйдик билэллэр. Онон тойонноотоххо эһиил өҥ дьыл кэлээри турар курдук. Ол гынан баран, күүскэ тыылар эрэ куһаҕан, бэс ыйыгар хаһыҥнаах буолуон сөп. Эрдэ эппитим курдук, ахсынньы ый 17 күнүттэн саҕалаан тымныыларбыт нэдиэлэ курдук эргийиэхтэрэ гынан баран, наһаа биэһэн кыраадыһы аһары түһүөхтэрэ суоҕа. Ордук Чурапчы, Өймөкөөн диэки 4-8 градус тымныы буолуо, онтон атын улуустарга 4 градус иһинэн буолуоҕа. Эмиэ ол кэнниттэн былыт кэлэн сылыйыа. Бу күннэргэ күммүт ат сиэлтинэн күрэнэн иһэр, хараҥа улаата турар кэмэ буолар. Ол гынан баран, аны күн гылгыыра тохтууругар тиийэрбит түөрт хонук хаалла. Олох чугаһаттыбыт, онтон ыла түөрт хонук туран баран күммүт уһаабытынан барыаҕа. Ахсынньы ый 16 күнүттэн 21 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Билигин эрдэ эппитим курдук, илин эҥэр улуустар диэн араарар буолбуппут. Тоҕо киин улуустарга илин эҥэр улуустар наһаа кыһыҥҥы кэмҥэ араазысылара наһаа улахан. Ол иһин илин эҥэр улуустар олус тымныйаллар, киин улуустарга холоотоххо киин улуустар арый да алаас курдуктар. Ол курдук, илин эҥэр улуустарга Субуота өрөбүл күн түүнү 38 4 градус тымныы буолар, күнүһүн 4 39 градус буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 4 6 4 3 градус буолар, күнүһүн 4 39 градус буолар. Аны киин улуустарга. Киин улуустар диэн бу Дьокуускайтан Дьокуускай тулатыгар сытар улуустар буолаллар. Ол курдук, субуота өрөбүл күн манна түүнүн 32-38, күнүһүн 33-37 буолар. Онтон сэрэдэ сэппиэр күн манна 4-1-37, күнүһүн 34-33 градус тымныы буолар. Адам билиэҥэр улустарга. Билиэҥэр улустарга бу субуота өрөбүл күн түүнүн 29-37 градус тымныы болар, күнүһүн 30-38 градус тымныы болар. Онтон среда шеппиэр күннэргэ түүнүн 28-31, күнүһүн 32-33 градус тымныы болар. Дьоно билиэҥэр улустарга метыалбыт тохтообот, субуота күн сөкүүндэ 11-12 метрена эмиэ күүстээх тыал түһүөҕэ. Аны соғырулар қалустарға. Соғырулар қалустарға бұ субботар өгі түйінгі түйе сүйбе 9 сүйірбағыз градус болар, онтан күнін сүйірбағыз 30 градус тымны болар. Онтан сәреде шәппер күн манна сүйірбағыз 32 градус тымны болар, күнін сүйірбе әтте 32 градус тымны болар. Манна метгал тоқтабат, манна суббота күн сөкүндә 10-11 метреләк әмиет тыгал түйеға. Аны өймөкөнүгөр улустарга. Өймөкөнү каандалы батаанылыйда бу Охотскайтан тахсар улахан сис булыппыт ихне хаван келле иннигенен манна бары хуга 15 градуска тымны ярытта. Онтон билигин бу субботары бу күн түүнүн от сүүрбэ хетте 37 градус тымны, күнүн сүүрбэ 9 39 градус тымны болар. Онтон средага шеперге манна тёдон тёт тёдон 2, күнүн тёдон тёт тёдон 3 градус тымны болар. Жаңы улустар быйыл урукутаар арыйда сымнагыр кодуктар, о кодук субботар бул күннерге манна 35 тёдон 1 градустымны күнүн 36 тёдон, онта среде шеппер күн манна сүүрбэ 9 33 градустымны күнүн 31 36 градустымны болар. Аны халаман дигереген улустарга. Халаман дигереген улустарга манна арыйда шүгей, о кодук субботар бул күн манна түйүнүн 34 тёрдон, күнүн 35 39, онта келер средага шепперге түйүнгө тигер 34 сүүрбэ 9, күнүн сүүрбэ ағыз 31 градус тымны болар. Девонна арқа Арктика улустаргар. Арқа Арктика улустаргар билигин субботар күн түйүнүн сүүрбэ үс сүүрбэ хетте, күнүн сүүрбэ ағыз сүүрбэ хетте, онтон середе оны чеппир күн манна сүүрбэ бир сүүрбэ, күнүн сүүрбэ үс сүүрбэ төт градус тымны болар. Девонна маннан тыал түйер сире, оның күстәк тыал түйәрі күддік турар бурқа, ол күдік опторны күн сөкүндә 10-11 метреде, онтан середе күн сүүрбэ, сүүрбэ 5-30 метре тиер улақан бурқа түйеға. Аны күмітігер әстейлер бет мир болар күді болалар, бұ иға самел. Бәға істей болуқта, онтан елгеттен ара. Күтчан барықта, ол күді құлыбыра бұ анылтастан сүбе биргәдлі. Бұ суббота рүбіл күні шуэй күндер, манна кәлерге барырға, хаңа жылла кәхини ыларга ровно сөптәк күн, манна барангын жаваңыннары керие қойып, ол күнін баран пятниц, понедельник, оны вторник күндерге, манна қуан күндер болалар. Ол күді төт, балла оны 5 балла күн әстите болалар, оның кедір өте рохсулақ, оның мүкемнерге сәрінен, оны ордук, аянни жонырго, хуаппар жонырго бүкініміне құтталлақ. Сайдам саалаах сахам жоно. Өйүк ситээччи, кулгааута булааччы, карга рыяаччы, саяга санаалааччы, иичээни тээччи, билиини биэрээччи, этидиини төрүттээччи, түмүгү сүөрээччи, билгехит билге хан, бэттэх көрөн мичиггин тускоо. Күнтен көндөскүтүн төлөрүтүмен ыйтаны яқытын ыктыман чеген болун, чөл болун. Аныгыскы эпирге көрсөккө дири тускул. Күндү көрәчүләр бит оттон солгы иске характаах буларга кыһыллыкка ол курдук оттон кэлэр материалга холгы иске характаах булун инспектордары аян сол бырабыларын санатар аянныр бырап ылар туһунан сымыя документу билиңи үйәгә быһарар олу сутургу диэн этеллер. Ол туһунан билиңи кэлэр сюжети көрүк кайын herге кайын. Үтө асырдынан күндү саңа күн көрәчилere. Билиңи интернет үйетигер жоннор албыңга кирен береллере әлбәді. Араханай терилтелерден эриеби тиди же жоно албыннан болары болбаты атылыылар ол егер сопар удостоверениятын, онна темир көллөр документнарын. Самый таргаммыт темир көллөр документнарыттан темир көллөр свидетельстволара, техосмотр аспа диагностической карталар, страховка бланкалара, сопар допок свидетельствота, автошкола Оскуолаҕа үөрэммит свидетельство уонна албын суоппар удостоверениетыгар эбии категория эбэн биэрэллэр. Албын докумуоннаах суоппардар өр сылдьыбаттар, тоҕо диэн дааннайдар федеральнай базаҕа киирбэттэр, ол иһин ГИБДД инспектора тохтоттоҕунан базанан бэрэбиэркэлээтэ даҕаны докумуон поддельная тахсан кэлэр. Тутуллубут дьоннор үксүн быһаарбыттарынан интернет нөҥүө аталаспыттара биллибит. Ол иһин ардыгар бу түөкүнү буларга ыарахан буолар. Албын докумуону оҥорор уонна албын докумуонунан туттар дьоннор Холуобунай кодекс 327 ыстатыйатынан эппиэтинэскэ тардылаллар. Сүрүн миэрэтэ 2 сылгалы хааччахтаныы. Албын докумуону атыылаһан туттаҥҥыт, хаччыгытын даҕаны сүтэрэҕит уонна олох даҕаны холуобунай эппиэтинэскэ тардылыаххытын да сөп. Былыр единай электроннай базалар суох эрдэхтэринэ албын докумуону туттарга чэпчэки буолуон сөп. Онтон билиҥҥи үйэҕэ докумуоннар электроннай базаҕа, единай реестрга угуллаллар. Ол иһин албын докумуону быһаарарга олус чэпчэки. ГИБДД инспектора суолга электроннай планшеттаах үлэлиилэр, ол иһин ханна баҕар сылдьан автостраховщиктар, техосмотр оҥорор тэрилтэлэр уонна да атын тэрилтэлэр базаларыгар киирэн докумуоннары барытын бэрэбиэркэлиэхтэрин сөп. Ол иһин онно-манна киирэн биэримэн, бэйэҕит үөрэнин, экзамен туттарын, кыһаллын уонна умнуман атын суол кыттыылаахтарын олохторо уонна доруобуйалара эһиги эппиэтинэскититтэн эмиэ тутулуктаах. Бэйэ-бэйэҕитин харыстаан уонна суолга сэрэхтээх буолун. Күндү көрөөччүлэрбитигэр анаан Саха национальнай көрдөрүү иһитиннэрэр хампаанньа кырачаан оҕолорго анаан ааспыт сылтан ойуулуктары анаан-минээн таһаарар, онуоха оҕолор олус сөбүлээн көрөллөр, кэтииллэр. Саҥа дьылы көрсө саҥа ойуулук тахсаары турар Айтал уонна Аптаах күүс диэн дьэ бу көрөөччүлэрбитигэр, оҕолорбутугар саҥа дьыллааҕы бэлэх буолуоҕа. Хараҥа күүс орто дойду дьонун сырдык санааларын барытын былдьаан, Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа иһинэн үлэлиир анимация уонна дубляж студията араас нууччалыы ойуулуктары тылбаастаан саҕалаабыт эбит буоллаҕына, билигин номнуо сахалыы ойуулуктары оҥорор. Айар бөлөх сотору кэминэн Айтал уонна Аптаах күүс диэн Алгыс Петрова сценарийыгар өссө биир саҥа алыптаах ойуулугу сүрэхтиэҕэ. Режиссер Дария Гольдерова. Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа ханаалыгар саҥа ойуулук. Арсентий Софронов Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия төрдүс кылааһын үөрэнээччитэ. Үөрэҕин кэннэ тутатына дубляж студиятыгар кэлэн үлэлиир эбит. Айтал уонна аптаах күүс ойуулукка Дуолан диэн дьоруойу саҥардар. Инне, ити бырахтыммат ди, ол довольны, не сможете, как я. Вот, ити кэллэ. Эбиэттэн киэһэ кэлэбин, а потом хааман иһэбин, всегда репетиция ватчым. Автобуска иин олороммун. Кини хайдаҕай дуола майгыта игилитэ хайдах оҕо дии санаатын? Ото майгыта куһаан диэн санаатым. Тоҕо? Куһаан оҕоргутта сылдьар, ону куһаан дьоҕун оҕорор. Ойуулуктары таҥан таһаарар анимация студиятын үлэһиттэрэ бары кэриэтэ эдэр дьон. Куонкурсу ааһан талыллан кэлбит харахтара уоттаах, талааннаах эдэр исписэлиистэр. Петр Павлов идэтинэн омук тылын учуутала. Ол эрээри сүрэҕэ сөбүлүүр хайысхатын худуоһунньук-аниматор идэтин баһылаан, билигин эдэр кэскиллээх исписэлиистэртэн биирдэстэрэ. Бу холомор 34 сцена, ахсыс серия сцената, онно буоллаана главный дьоруойбут Айтал тигэйиттэн куотар. Ону мин бу сценаны эрдэ сайын саҕаланыытыгар оҥорбутум. Онно оҥорбуппар буоллаана маннык персонаж сүүрэрин үчүгэйдик билбэт этим. Ол иһин билигин көрөммүн сөбүлээбэтим дии санаатым. Ол иһин бу хайдах Айтал хайдах сүүрэрин бу көннөрө олорум. Бу билигин уже быдан үчүгэйдик натуральныйдык сүүрэр. Олус сөбүлүүбүн, билиҥҥи үлэбин. Ол эрээри бэйэм үөрэхпинэн буоллаана омук тылын учууталабын. 2 сыл оскуола үлэлээбитим. Ол эрээри миэхэ сөп түбэспэт үлэ диэн санаабытым. Ол иһин Ютубка курстары көрөммүн бу художник-аниматорга үөрэнним. Уонна сүрдээх бэһиэлэйдик, үчүгэйдик астына дуоһуйа үлэлии сылдьабын билигин. Айтал, бириэмэр аатта. Утуйуохха, сарсын эбэлээххэ барабыт Аптаах күүс. Бэлиэтээн этэр буоллахха, бу күһүн ыытыллыбыт Тооку бэстибээлигэр Айтал уонна Аптаах күүс маҥнайгы серията сүрэхтэммитэ. Ойуулукка сүрүн дьоруой иккис кылаас үөрэнээччитэ Айтал супер дьоруой буолар баҕа санаатын толороору хараҥа күүстэри утары киирсиитэ көстүөҕэ. Ойуулук уопсайа 20 сериянан тахсара күүтүллэр. Дая Барашкова, Андрей Рукавишников, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Көрөөччүлэрбит дьэти курдук саҥа ойулугу эһиги Маман каналыгар Түннүк Саха Kids уонна Чохоон YouTube каналларгар итиэннэ түннүк.ру сайтка бу ойулугу дьэ көрүөхпүт. Оттон биһиэхэ күн бэҕэһээҥҥиттэн хотугулуу хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар биһиги студиябытыгар кэлэннэр харса суох ыалдьыттыыллар. Ол курдук оттон бүгүҥҥү биһиэхэ эмиэ студиябытыгар ыалдьыттар бааллар. Ол курдук Барҕары национальнай пуонда директорын солбуйааччыта Майя Поисеева уонна Муома улууһун улахан Чистай оскуолатын үөрэнээччитэ Индира Громова уонна Аллараа Халымаан Дрюшкин оскуолатын үөрэнээччитэ Даниил Вырдылин бар. Үтүө саданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан бу оҕолорго аналлаах аан бастакы конференция буолар дии. Дьэ хас оҕо кэллэ, дьэ усанан хайдах ааста? Үтүө күнүнэн бу ахсынньы тохсус күнэ конференциябит буолла. Биһи буоллаҕына Барҕарыы пуонда ыыттыбыт бу конференцияны биһиэхэ уопсайа 58 оҕо кытынна уонна онтон 10 оҕобут дистанционно кытынна. Онтон өссө икки оҕобут аара хаайтараннар аэропорттан кытта кытыннылар. Ол эрээрин үчүгэй баайда кытыннылар кыргыттар. Уопсайа 16 улуустан оҕо кыттыыны ылынна уонна онтон 11 улууһа Арктика улуустара. Барыта тылы билэр эбэтэр үөрэтэ сылдьар оҕолор. Уонна биһиэхэ алта секция үлэлээтэ. Долган тыла, чукча тыла, юкагир тыла, эбэҥки тыла уонна хаама элбэх эбээн тылыгар кыттыыны ыллылар. Онно 30 оҕо заявка биэрбитэ, ол иһин биһиги араарталаабыппыт. Үчүгэйдик билэр уонна үөрэтэ сылдьар оҕолор диэн. Сөбдөрө оҕолорбутугар киириэххэ Индира Муоматтан кэлэ сылдьар. Аха, дьэрэ бастаан бэйэбит тылбытынан приветствие, дорооболоһуохха, уоннуттан үлэҕит туһунан, кыттыыгыт туһунан. Үчүгэй сарсыарданан мин аатым Громова Индира. Николай Саввич Тарбукин аатынан улахан чистай орто оскуолатыгар сэттис класска үөрэнэбин. Мин темам «Мои родители», мин, мин «Мои родители не вода». Мин НПК тутум, онно кэпсиибин как Эбэлэрбит хайдах былырыын туоххастаада олорбуттарын. Бэйэҥ төрүт тылгынан эбээннии. Дьэ? Аха, дьэрэ уонна дипломнаах олороҕун. Дьэ. Иккис миэстэ буолбута. Эҕэрдэ. Молодец. Уонна уонна маннык үчүгэй баай мэдээллээхтэр. Наһаа Сөп, вопрос к Данилу, пожалуйста. Приветствие на своем языке, юкагирском, и впечатление. Амчуча Мэтт Кирия, Вурдылин Данил. Конференция была хорошая очень. Много человек было. Ну, только юкагиров мало было. Мало было, да? Изучаешь, да, сам юкагирский язык? Да. Тема работы? Моя, мой доклад называется «Игры предков». Игры предков. Игры предков? Именно какие игры? Прыжки через это. Нарты, да? Ну, нарты, речка там. Ну, не речка, а это как бы ручеек с посохом. Бег на расстояние. А сам спортом занимаешься? Молодец. Сөп, Билигин бу оҕолор бу кытта кэлэн бараннар кинилэр оттон бу сосновой бор сынньалаҥ чэбдигирдэр киинигэр аһаан сылдьаллар, сынньана сылдьаллар, оттон конференцияны таһынан өссө эмиэ культурнай программалар элбэх. Элбэх бу эфиргэ кэлэн олороллор, биһиги буллаҕына уонна киинэҕэ сырыттылар, чэ уонна баран көрсүһүүлэри эмиэ оҥоро сылдьабыт кинилэри кытта. Вот. А так биһи Барҕарыы пуонда кинилэр билиэттэрин уйуммута уонна биһиэхэ көмө буолбута Төрүт тыл институтун Дьокуускайдааҕы филиала. Ото бу оҕолор үлэлэрин дьикимнээҕи дьүүллээтилэр. Биһиэхэ буолла уопсайа 20 эксперт үлэлээтэ, барыта тылларынан саҥарар, тыл тыл өттүгэр үлэлии сылдьар дьоннор, учуонайдар уонна преподавателлэр. Онтон маннык оҕолор баалларын киһи көрөн кэрэхсиир, үөрэ, ота эбээн даҕа буоллун, юкагир да буоллун, долган, эбэҥки да буоллун тыллара сүппэт диэн киһи эрэнэр дуо диэн. Чахчы. Онтон биһи бу конференцияны уопсайынан тыл туругун уонна таһымын билэр гына оҕордубут. Уонна мантан ыла оҕолор өссө үөрэтиэхтэрин баҕарыа этилэр диэн эрэнэбит. Уонна уопсайынан салалтабытыгар даҕаны тылга улахан болҕомто ууруллуо диэн эрэнэбит. Ото оҕолор бэйэлэрэ холобур манна кэлэ дьоннор алтыһар, билсэр буоллаххытти. Аха, Индира дьэ кытары доҕордостуҥ. Уопсайынан бу сырыың туһунан туох хайдах ханаалаах дьаан? Үчүгэй, барыта познавательнай. Элбэх киини кытта билсистим. Онно үчүгэй байды хайыылар. Онно Кимниин олороҕунуй лааҕырга? Лааҕырга үс тохтаа соседкалаатым. Биир эрдэ баран хаалбыта, Арина диэн, икки соседкалан хаалбыттар онно. Инна онно Яна диэн. Данил, с новыми друзьями, новых друзей завел, да? Да. Ага. Расскажи про них. И про школу расскажи, пожалуйста. Свою. Свою, ага. Ага, про свою школу. Ну, соседи у меня. У меня два соседа сейчас. Откуда? Один, один Сунтара, а другой я не знаю. Еще один сосед уехал. Школа. Школа у нас двухэтажная, многонациональная. Там изучают 5 языков. Именно какие? Перечисли. Ну, русский, английский, якутский, эвенский, кирский. Ага. Сөп, жолу сүшүгө. Оттон сыллата бу маннык конференция ыытыллар болар болар болу яраската. Икки сылга бидде баланны хыджабыта. Сөп, жа мактал боллун, ылжыттабы кытыар, манан текепсиин түмүктүүбүт. Үтү хасырданнан Саха сир информационный берини көрөҕөт студияға Лилия Варовская үлэлиибин. Россия почтата партизан бүте үрде онна чинеке селенелерегер бар салаларын өрөмөннен саңа тухала хөңөлөрү келлерде. Тысырын почталарын саңарды үлете дөйдү президентин сорудағынан ытылынна. Ол курдук намылуғын партизан селенетін почтатыгар жени бүттүүн өрөмөннәтилер, мостыны же үрдүн оларыттылар саңа пластик түнүптери турордулар. Мына тең электрика, оннан качыы, онна итити ситимнери оларыттылар. Денне клиентларга нан медицинскай кохо оңордулар. Тустақ селения капитальный өрөмөн үлете 6 егер оңғолунна. Жакускай тәрелтелерін берестебейтелерігер ытыллыбыт ыйытык түмігінен 32 барыһын үле берәтчі тейітчіттен үлене лоқтуыра белетенне. Ол күрдік 10 тәрелтеттен хәттетігер персонал 10 барыһына жеттен олорон үлелер. Ордук программист, бухгалтер, инженер, оны менеджер дәләқтірманды қалыбынан үлелейлер, онтон тустақ компаниялар үлехеттерін ағыз барыһына тейітчіттен бәлдетер атын дойдуттан олорон үлелейлер бит. Хотугулу Ленге федеральный университет, онна Кыргызстан национальный университеті бирге үлелі Бұдығынан сөбілене Бишкекка народтары керділерінағы научная практическая конференция кемегер баттастылар. Ол күрдік өрек қағалары студионлары, преподавательлері, онна научный үлеліхеттері кытта академическая атастығыны тәрейектері. Сантақа Хотугулу Ленге федеральный университет, Кыргызстан университеттерін кытта ан бастан 10 сыланыра түгер бирге үлелеспіті. Ол түмігер 2014 сыллаға Киргизия Манас ден сахалытыл бастамыта, онтон жолоруяр Нюргун Батур олонқо Киргизия тылынан тақсыбыта. Россия төләк Саха Республикатын народный худоһунньуга меңе хаңласылуһун уонна тарагай нехелеген бочотта холохтоого сүйөдер марка быйыл хэтте 15 сахан толла. Кини бүлөйгерен Аллах сәли сәһәне диэн быстапканы национальнай аюлур жүһүннүр түмэлгәрыйдылар. Тәрәһәңге худоһунньук бир дойдулаахтара, үйэлэннээхтэрэ, аймахтара республика бас көз жономуһунна быстапкаға бүйөхонтан тахса сәли моһуттан кыһыллан оҥоһуллубут композицията турда. Манна Саха сиригэрэрэ буолбакка Россияға аан дойдуга киэҥ биһирэбил ылбыт үлэлэрэ бааллар. Быстапка кэлэр сыл олунньуйгар диэр үлэлиэҕэ. Ото бу хеттоон бес аспынын диэн жоңун көддөрүөххэ диэн уонна отчет курдук болор көстөрө эмен ааны быһылах. Ханны бары киһиэхэ туспа хайдара аураны үөскетер олоҥхо. Ол бэйэм маны олоҥхолуулорун ииннээн ди тухсатаххына ордук табыллар табыллааччы. Кыратык искер ыллаан ииннээн дуһаҕын кытта хибээстээн. Киин куоракка Арктика Кубога ыччат спартакиадата саҕаланна. Спортивнай тэрээһиҥҥэ республика 12 Арктическай оройуонуттан 400 спортсмен муһунна. Ол курдук спартакиада киин куорат сэттэ спортивнай эбийиэгэр ыытыллар. Кубок иһин хамаандалар волейболга, мини-футболга, хапсаҕайга, маамыктаны быраҕыыга уонна ГТО нормативын туттарыыга күрэхтэһиэхтэрэ. Маны тэҥэ тэрээһин культурнай программатыгар уран тарбахтаахтар күрэхтэрэ, уруһуй, ырыа уонна үҥкүү конкурстара буолуохтара. Икки күннээх спартакиада түмүгүнэн кыайыылаахтар уонна призердар харчыннан наҕараадаланыахтара. Республика бөдөҥ тэрээһинин Эдьигээн улууһа көҕүлээн ыытар. Барҕа махтал оройуон баһылыктара манна биһиги инициативабытын өйөөбүттэригэр. Ону таһынан кэккэ махтал тиэрдиэхпин баҕарабын Министерство Арктики. Ону таһынан бу Модун национальный центр директорыгар Василий Анатольевич Василий Василий Геннадий Анатольевичка, ону таһынан управление массовых видов спорта Конешков Роман Ивановичтаахха уонна эппитин Министерство Арктики Черноградского Владимир Николаевичка. Уонна кэккэ коллегалар бар, баһылыктар бары өйөөбүттэригэр. Москва Кремлигэр дойду сүрүн харыйатын Подмосковье Щелковскай округуттан аҕаллылар. 84 саастаах бөдөҥ харыйаны Новопареево дэриэбинэттэн ахсынньы 11 күнүгэр эрбээн автопоеһынан тиэйдилэр. Харыйаны анал хамыыһыйа уонча мутукчалаах мастан үрдүгүн, быһыытын уонна дьүһүнүн сыаналаан талла. Санаттахха, Кремль Соборнай болуоссатыгар тыыннаах харыйаны 1996 сылтан ыла туруораллар. Ааспыт сылга 95 саастаах хүрбэһэтти метр үрдүктээх Кремль харыйатын Волоколамскай округтан ылбыттара. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Биһиэхэ орто үйэтинээҥҥи көмүүлэр олох аҕыйахтар. Сүүрбэччэ ыйын курдук эрэ көстүүтэ. Саха сирин үрдүнэн уопсайынан. Ол иһин хас биирдии муннук буолар былыргы көмүүбүт улахан суолталаах буолар наукаҕа. Уруккуну сөргүтэр ото иһин биир наада биир оннук оҥорор киһи баар буолуохтаах диэн толкуйдун булаллар. Саҥа дьылбыт сүпсүлгэнэ номнуо саҕаланна. Бүгүн бээтинсэ, онтон бу кэлбит өрөбүл күннэргэ дьэ Саха сирин бар олохтоохторо дьэ бэлэх ылаарылар тиэтэ хаарай хүүрэр буолуохтаахтар. Онуоха Семен Андреевич Новгородов аатынан айар национальнай кинигэ кыһата бу курдук бэртээхэй бокстары бэлэхтэри бэлэмнээн олорор. Биһиги ыалдьыппыт дьэ кэпсиэҕэ Аксин. Анисия Дьуһасардана. Үтүө Отон мин бастаан үгэс быһыытынан саҥа таһаарыларбыттан саҕалыахпын баҕарабын. Ол курдук бу нэдиэлэҕэ биһиэхэ «Животные Якутии» диэн үрдээх үчүгэй энциклопедия кэллэ. Атыыга сабыс-саҥа таһаарыы, олус үчүгэй маннык дьэргэн ойуулардаах сэттэ салааттан турар. Үрүмэччиттэн саҕалаан кыылга-сүөлгэ тиийэ Саха сиригэр баар оттон кыыл көтөр, үөн-көйүүр, балык барыта манна ойуулана сылдьар. Кыһыл кинигэҕэ киирбит кыылат-сүөл эмиэ киирэ сылдьар. Оҕолорго даҕаны, улахан дьоҥҥо даҕаны олус туһалаах кинигэ дии саныыбын. Онуттан бэлэххэ олус тоҕоостоох. Ойтон бу бокстар тустарынан. Аха, боксарбытын кэпсиим. Биһиги бэлэх диэн маҕаһыыннаахпыт. Ровно сыл анараа түтүгэр арыйбыппыт. Бу куорат киинигэр турар. Кирова уонна Джанкидзе уулусса быһах суһуутугар маннык киоскаҕа бэлэх диэн суруктаах. Манна биһиэтэн бу былырыын эмиэ бокстара атыламмыт дьон үрдээҕин ылбыттара, сэҥээрбиттэрэ. Ол иһин быйыл эмиэ биһиги атылаһааччыларбытыгар бэлэмнээтибит. Ол курдук оттон киһи ыалдьыттыы барарыгар, аймахтарыгар, доҕотторугар, дьүөгэлэригэр бэлэхтииригэр холобура маннык барыта сахалыы уһуруктаах бэлэхтэр киирдилэр. Холобура бу халандаар, саха ыалын халандаара диэн дии. Аны туран бу мампыһый, саха сирэ диэн уһуруктаах, эмтээх чэй диэн чэй, мүөт, холобура бу наборга киирэ сылдьар, оннотон открыткалаах. Сыанта олус удамыр, бу холобура тыһыынчаттан эрэ тахса. Уонна биһиэхэ өссө чэпчэтиилэр араас көрүҥнэрэ баар. Уонна бу наһаа үчүгэй сөбүлээн көрбүт бэлэҕим Сэбиэскэй Союз стилигэр диэбиккэ ыла биэн бу маннык халандаардаах, маннык елка оонньуурдаах, били урут кырадахпытына маннык баар этэ дии. Бу дракон сыла буоларынан символ баар уонна бу бэлиэнэн билгэлэнии диэн хаартынан билгэлэнии үчүгэй баай эмиэ сувенирнай. Киһи күннээҕи олоҕун билгэлэнэр Тугу баар ыйытан бараҥҥын дьэ тэлгэтэҕин. Барыта үчүгэй билгэни диэххэ. Онно даҕаттахха бу холобур таҥха таҥхалыыбыт дии биһиги тохсунньуга ол онно анаан маннык эмиэ набор оҥордубут. Онно холобура Жаманнык билгелени харта эмиэ бар, атын көрүҥэ. Аны таһынан бу инне сүүрдүүтүгэр дьэн бу маннык иен, анал бэлэм иен диэххэ сөп. Чүмэчилээх, жолко ньурдаах, оны таһынан бу харысхал бэлиэлээх, онно бу маннык чүй байы билгелениэххэ диэн туох карточкалар. Манна хайдах билгелениэххэ сөбүй диэн барыта маннык араас көрүҥ хуруллар, нуччалыы хакалы. Бу миэхаҕа кинигэ дии. Бу тахсыбыта тоһул буолла, ол эрэн өссө да атыыга бар. Ону холобура бу биһилэх көрүүдэ диэн. Маны туга киирэр ойуулааһына. Билгелени араастарын Араастарын. Үччэ бөх араас бар да? Бараас олус элбэх. Сел манна сүрбөтүөт карта бар, манна же нуччалыы халы кендеринен бар, ол иһин сахалыы дөйдөбөт дьоҥҥо киһи ылан туттуон сөп. Таҥхаһаттарга дьүһүрдээх абыраллаах. Отон дьо уһун уонча күн хынньанарбытыгар манна таҥхаланыахпытын сөп буоллаҕа дии. Быраабыланы барытын үгэһи тутуһан туран дьэ. Атылыгын олоруохпутуй. Интернеттен тэйэн бииргэ олорон. Онотон бу маннык интеллектуал дьон биллэн турар биһиги аудиториябытыгар баар кинигэни сөбүлүүр. Ону араас кинигэни маннык уган биэрэн эмиэ маннык бэлэхтэрин оҥоруохха сөп. Холобура бу Үрдээх үчүгэй чааскы. Манна Алампа итиитэ киирэ сылдьар сөп. Саргы дьаалылаатын, сахалыы саҥа сатараатын, саха омук сайыннын диэн. Уонна бу өттүтүгэр бу Новгородов алпабытынан хоруллубут. Холобура бу маннык чааскыны сэҥээриэхтэрэ дии саныыбын. Манна чэйдээх, мүөттээх, мампыһыйдаах, ону та Алампа кинигэтэ тиэмэтинэн угулла сылдьар. Алампа. Бокса диэххэ сөп. Араастаан бары Учуталларга, еген педагог, преподавательлерга, научный үлэһиттэргэ еген. Ис хоһоонноох. Манна кэмиэ бэлэх холобура бар. Ол хакалааты Аха, хакалааттаах, дьолко ньурдаах. Холобура сыаната да муруона интэриэһинэй. Онотон биһиэтон өрөбүллэргэ көрсүөхпүт, доҕотторбутун кытта, Барта айар национальный кинигэ кыһатын киоскаларыгар атыыланар. Да, киоскаларыгар. Онтон бу бу бэлэхтэр чуолаан бэлэх диэн маҕаһыыммытыгар атыланыахтара. Отон айар маҕаһыыннарыгар атын даҕаны бэлэхтэр араас көрүҥнэрэ барыта баар. Ону киһи бэйэтэ баҕарбытынан эмиэ манна хомуйуон сөп. Бэйэҕит бюджеккытынан, бэйэҕит баҕарбыккытынан. Ону то халандарбын кэпсээн кэбиһиим. Манна Национальные костюмы народов России диэн эмиэ саҥа халандар таҕыста. Биһиэхэ олус элбэх халандар билигин атыыга бар. Бу була бу неделяҕа таҕыста. Манан оттон көрүн бу олус үчүгэй араас омуктар көстүүмнэри киирээччир. Бу холобура сахалыы. Сахалар кэм ханнык ыйга турарый? Бу олунньуга. Олунньуга турда. Тээх үчүгэй. Билин отон дьон культурнай өттүнэн бая хатыыр дии, араас дойдулары кэрийэр, атын да омуктар интэриэһиргиир, ону дьыала маны дьиэтир ыйаан кэбиһин, оҕолоргут да көрөннөр сэҥээрэн көрүөхтэрэ, истиэхтэрэ. Уонна дьэ бу оҕолорбутугар Онуттан санатан тэбин өссө төгүл оҕолорго анаан бэлэхтэрбит атыыга өссө да бааллар. Сайаапка хомуйабыт. Бары коллективинэн сакаастаатаххытына 10% чэпчэтии көрүллэр. Манна минньигэс бар уонна билэн турар кинигэ бар, оҕо кинигэтэ. Ону то маҕаһыыннарбытыгар акциябыт салҕанар. Ол курдук икки аҥаар тыһыынча холкуобайга атластахпытына, атластаххытына араас сыаналаах бириистэри сүүйэллэр. Биэс киһи хүрбэ түөттүү тыһыынчаны сүүйэн ылыаҕа. Бу сүрбэ түөт сылга диэн оннук диэн толкуйдаабыппыт. Уонна 24 тыһыынчаҕа сыллааҕы абонемент үс киһи сүүйүөҕэ. 24 тыһыынчаҕа сыл тухары сөбүлээбит кинигэ аатын ылаҕыт. Уонна онун таһынан араас спонсордартан бириистэр бааллар. Ол курдук биир спонсордарбыт Масигра диэн оонньуур оҥорор компания, Лилия маҕаһыын, ону таһынан Саха театра, Олоҥхо театра, цирка, Алмаз кредит сервис уонна да атын. Анисияҕа махтанабыт, өссө даҕаны айар тутар үлэҕит алгыстаах буоллун, сахабыт суруга бичигэ хүппэтин, литературата хүппэтин диэн алгыс тылбытын. Тынан күндү көрөөччүлэрбит, билигин кыргыз тохтобул кэннэ биһиги көрсүөхпүт, биһигинниин бииргэ буолун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт, оттон биһиги биэрибит бүтэр уһугар чугаһаан эрэ ол курдук онон бир биһиги биэрибит интириһинэй буолара сүппэт, аҕыйах мүнүүтэнэн биһиэхэ арыыга реалити шоу Амма улуһуттан ыалдьыта кыттааччыта биһиэхэ кэлэн ыалдьыттыаҕа. Онуттан көрөөччүлэрбитигэр кэлэн иһэр дьылынан той биһиги саамай биир күүтэр дьиэ кэргэнинэн бырааһынньыкпыт. кэлэн чугаһаан эрэринэн иккисинигэ хардыргыт. Оттон биһиги бу биэриибитигэр олох саҥа дьыл тыына сырдаттан биллэ кэлэр. Ити курдук ыалдьыттарбыт биир-биир бэйэлэр оттон ис сүрэхтэриттэн сырдаан, өрө көтөҕүллэн, илии тутуурдаах кэлэннэр ити курдук кэпсииллэри, сэһэргиллэри биһиэхэ миэхэндэрэ сүргэбит көтөҕүллэр уонна бэлэх бэлэх туһаҕаларга бэртээхэй идеялары кэпсииллэр. Онтон биһиги Дьокуускайбыт хаба ортотугар Саха Экспо атыы эргиэн киинигэр Норвежская выставка диэн эр даҕаны дьоҥҥо дьахталларга аналлаах куркалар эгэлгэтэ манна бааллара тыланаллар. Маныаха тэрҥэ оттон өссө атын эмиэ филиаллаахтар сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ. Үгүс көрөөччүлэрбит Нордическая выставка диэн тугун бары бэккэ билэн олорор буолуохтааххыт. Эһиэхэ бу күннэргэ бу телевизор да нөҥүө, куйаар сибин нөҥүө да үгүскүт истибитэ буолуо дии саныыбын. Онон сибээстээн биһиги устар бөлөх Саха экспоцентр атыы киинигэр алтыс сээс кэлэн турабыт. Нордическая выставка куркалара тоҕо удамыр сыанаҕа атыыланалларын биһиги билигин билсиэхпит. Уонна бу көргө курдук куркалар хайдахтарын эһиэхэ сырдатабыт. Дьоттон биһиэхэ бастан туран Айта Өтүһэр сырданан уонна оттон бу көрөр куркаҕа туһунан ырдатар. Өтүһэр сырданан мин эһиэхэ көрдөрүөхпүн баҕарабын Канадаҕа оҥоһуллубут норвежскай алясканы. Бу тириитэ барыта бөрө түүтэ натуральнай. Таһа ууну тэйдэр, киртийбэт уонна кыһын ылан бараҥҥыт саас эмиэ кэтиэххитин сөп. Маннык түүтэ барыта толору уһуллар. Онно бу маннык бэйэтин соҕотох курка курдук кэтиэххэ сөп сааһын эмиэ. Дьоттон күндү көрөөччүлэр бу көрөргүт курдук бу маннык биир курканы атыылаһаҕыт уонна кыһынын да сааһын даҕаны бу иһинээҕи тириитин устан бараҥҥыт кэтиэххитин сөп. Дьоттон биһиги салгыы айанныыбыт Сардаана биһиэхэ билигин бу кыһыҥҥы көрөр куркаҕа туһунан сырдатар. Үтүө Бу женская аляска фирмата Норвегия Бjörn Ларсен диэн. Онтон бу Бjörn Ларсен диэтиҥ дии. Хас градуска диэри тулуйарый? Биһи тымныыбытын 5 градустах тулуйар спокойно. Уонна стиральный массыынаҕа угуоххутун сөп. Күн оччоҕуна көннөрү бэйэм күннээҕи суйтарыыбар угуохпун сөп да. Хайдах баҕар эбиһээт химчисткаҕа иниддьибэккэ көннөрү да. Өссө буна өссө бу курка өссө туох табыгастааҕый? Бу тыал хоппот, тымныйбат уонна инчэйбэт. Опушката бу съемный, натуральный мех енот. Оччоҕунаттан бу киһи атыылаһан баран бэйэтэ толору көрүөн, харайыан сөп уонна кыһынын тоҥмот буоллаҕа дии. Сөп күндү көрөөччүлэр бу курдук олус табыгастаах кыһынын кэтэргэ ичигэс сону эһиги бу Саха Экспоцентр алтыс тэһигэр кэлэҥҥит нордическай выставкаттан удамыр сыанаҕа атыылаһыаххытын сөп. Так, ну шуба эта мне очень понравилась. Она достаточно теплая, легкая. Я думаю, что носить я ее буду очень долго, с большим удовольствием. И, конечно же, своим коллегам и знакомым, ну и вообще зрителям я советую посетить этот магазин и купить себе вещи, побаловать себя. Саха экспоцентр аты киинин алтыс этээһигэр бу нордическай выставкаҕа олус табыгастаах, удамыр сыаналаах бу кыһыҥҥы сон, пуховиктар, куркалар, аляскалар тураллар. Дьоттон бу араас өҥнөөх куркалартан эһиги бэйэҕит сөбүлээбит, таптаабыт куркаҕытын хайаан да булуоххут диэн этэбит. Бу манна чараас даҕаны, халыҥ даҕаны бу Сахабыт сирин тыйыс тымныытын итиитик аһардар куркалар эмиэ бааллар, онон эһиги булуохха. Дьоттон бу куркалар тоҕо удамыр сыаналаахтарый, ону биһиэхэ билигин Дарья сиһилии билиһиннэриэҕэ. В этом году из-за санкций многие бренды просто ушли с российского рынка, да, и покинули его. И норвежскую компанию Björn Larsen это тоже не обошло стороной. Магазины по России закрылись, а товарный остаток он остался. И компания приняла решение все это распродать со скидками 70% в формате норвежской выставки. На распродаже представлены аляски до минус 50, до минус 60 на разных наполнителях. На биопуху, на натуральном гагачьем пуху и на верблюжьей шерсти. И размерный ряд представлен от 38 до 72. Спасибо. Дьоттон те курдук күндү көрөөччүлэр эһиги манна кэлэҥҥит бэйэҕит сөбүлүү көрбүт куркаҕытын хайаан да булуоххут хас күн ахсын эһигини бу Саха Экспоцентр атыы кинигэр сарсыарда уонтан киэһэ аҕыс чааска диэри күүтэллэр. Ону таһынан эһигини Короленко аатынан уулусса сэттэ дробь биир нүөмэрдээх дьиэтигэр күүтэллэр. Арыыга биэриини өрөбүлгэ киэһэ уон чаастан көтүппэккэ көрүҥ. Дьэдьи курдук арыыга реалити-шоу биэрии тугун хас баскаһынньахсын буоларын көрдүгүт. Онтон билигин биһиги студиябытыгар бүгүҥҥү үтүө күммүтүгэр бүтэһик ыалдьыт буолан кэллэ. Арыыга реалити-шоу кыттыылааҕа Амма улууһуттан Олег Егоров. Үтүө сардан. Үтүө сардан. Үтүө сарданнан алта кыттааччы хаалла уоннаттан полуфиналы биһиги бу өрөбүлгэ көрүөхпүт. Онно Олег бэйэҥ эмиэ бааргын. Дьэ тургутуулары хайтан ааһарга төһө ыарахан этэний? Оттон үтүө күнүн бастата тура көрөн көрөөччүлэр. Онто тургутук ыарахан этэ. Ороунаттан быйыл бу үһүс сезоҥҥа халлааммыт даҕанытын оруна ардаан айылҕа бэйэтин тургутук көтө аһардыбыта. Ол не сезоннар көрөр этим, отун наһан ардах улаханнык баттаппатах курдуктар этэ. Оруна быйыл дьэ оруна ти ары болар проект болар кэмигэр халлаамыт оруна тымныйан, уут да тымныйан биэрбитэ. Онтон тургутук көтө аахтаппыт дьэ. Он таһынан сорудахтар хайдахтар этини? Ото хорудахтар хылтан хыл отон эдэргэллы ыарахан буолан иһэр курдук. Ол ньыаҕа проектар бастаан бастакы проект арай боростуой хоос курдук этэ, онтон иккис эмиэ үчүгэй курдук этэ, онтон үһүс буоллаҕына уже туох туох диэххэ отон ыарахан баа курдук. Быйыл быйыл хада ыарахан курдук көрдүм. Ханнык ханнык улууска буолла эбэтэр ханнык арай кытылыгар сылдьаҕыт диэтэ? Оттон бу быйылгы проект былаана Амма улууһун бүтүн нэһилиэгэр буолла. Дойдугар. Дойдугар мин була бэйэм бүтүнтэн төрүттээхпин онон эрдэ көрдөҕүм дьэ проегы. Ата кыттыахха эбэбит диэн ааммын быйыл оруобуна как раз опыткабар түбэһиннэрэммин холонон көрдүм. Онуттан бэйэм эппинэн хаамынан чувствуйдаатым. Хайдах курдук Баҕарыттан экраннаҥа көрдөххө чэпчэки курдук буолуо. Онтон иһирдьэ кыттарын диэн олох атын буолла. Хаттан олох атын киһи. Ото мин бастаан итэҕэйбэт этим хайдара оннук ачыктыылларын хайылларын улаханнык итэҕэйбэт этим баар киһи аһаталлара иһин буолуо диэн. Онон буолбатах эбит. Дьэ чахчы кырдьык киһи ачыктыыр эбит, онно киһи ачыктаатаҕына Онно киһи характера көстөр, киһи тулуура көстөр эбит. Онно дьэ арааһынай умиэннэр бааллар. Атын кыттааччылартан оччоҕунан быдан нуччалар тахха преимуществолаах буоллаан, дойдугар сылдьар буоллаан. Ата дойдугар сылдьабын, онно бэйэм эмиэ тыа оҕото буоларым быһыытынан итинник бултугун алтыбын наар тыаҕа сылдьар буоламмын хин отон хин хайаатым Билэ сиргэ сылдьар буоллаан. Билэ сиргэ сылдьар буоллаан. Чоттон биһиги финалы халгыы көрүөхпүт, Олег хаалар Финалы халгыы көрүн, оннотон Кимиэхэ ыалдьыбыттарга барҕа махталбын тиэрдэбин. Оттон чуолаан Амма улууһун олохтоохторугар, бүтүн нэһилиэгин олохтоохторугар. Вот. Чэбэҥ тускунан. Мин бэйэм былаана тыа хаһаайыстыбатын управлениетыгар билигин специалиһинэн үлэлиирдэмин, зоотехнигынан, чуолаан племенной служба зоотехнига буолабын, Сахаагр племтэлтэ үлэлиибин билигин. Ол эбэтэр былаана мин билигин үлэлиир тэрилтэм тугунан дьарыктанар эбит буоллаххытына кини төрдү ууһа биллэр үрдүк продукциялаах диэххэ сөп оннуттан хаачыстыбалаах сүөһү боруотун хаачыстыбатын тупсарар ыаллаах хоруктаах үлэлии хамсыы сылдьабыт. Ону таһынан бу үрдүкү кылаастаах оҕустар, племенной оҕустар сиэмэлэрин дьэ бу нэһилиэктэргэ тарҕатабыт. Оннуттан оннук ыаллаах хоруктаах үлэлии хамсыы сылдьабыт. Ону таһынан эн бэйэҥ бу ыллыыр өссө дьоҕурдаах эбиккин. Төһө руккаттан ыллыгын билигин ютту көрөөччүлэр битиэр ырыа ырыа бэлэхтээр олороҕун. Мин былаанаттан недавно ыллыыр буолбутум. Эрдэттэн ылаачым суох. Онтон бу бүтүн нэһилиэр көһөн кэлэн, дойдубар көһөн кэлэн, үөрэхпин бүтэрэн кэлэн бараммын. Кэргэним клубка үлэлиир, онтон поддержкаламмын онно бастаан таах ыллыыр этим, онто кэнники бу бастаан ыллыыр буолбутум. Утумнаахтык ылсаҥҥын ыллыыр дьарыгыра буоллуҥ да? Дьарыгыра буолбутум. Үчүгэй Талаан уһуктар эбит. Ото бу эһэн ааҕар арыыга проект кыттааччыга тугу биэрдэ диэханыгына эн бэҕэр тус бэҕэр. Ото арыыга проект тугу биэрдэ диэххэ сөбүй. Отон үчүгэй баатык доҕордоһон, дьону кытта билсэн, онотон чувствуйдаахтара дии хайдаҕын бу урут өбүгэлэрбит хайдах олорбуттарын иһин диэбит курдук быһыылаах диэн аатым. Оннуттан тэнник Хэп уонна түгэннэн туһанан Амматтан кэлбиччэ дьэ ырыаҕын бэлэхтээр олороҥҥун эҕэрдэ тылгын. Ата түгэннэн туһанан эҕэрдэлиэм этэ Амма улууһун олохтоохторун, чуолаан бүтүн нэһилиэгин олохтоохторун, Чурапчы нэһилиэг Чурапчы улууһун Мугуда нэһилиэгин олохтоохторун, туох баар аймахтарбын, онно миигин билбит дьону барытын бу харгылаах кэлэн иһэр хаҥа дьылын эҕэрдэлиибин. Оннуттан эник диэн тураммын. Байбал Семенов репертуарыттан ырыаны бэлэх олорбут. Сөп, дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, манан биһиги эфирбитин түмүктүүбүт. Аха, дьэ, уонна ыалдьыппыт толоруутугар Олег Егоров толоруутугар Саҥа дьыл диэн, Саҥа дьыл аптаах тыынын бэлэхтиир ырыаны билигин истиэхпит, сэргиэхпит, бука барыгытыгар Саҥа дьыллааҕы настырыанньаны сүргэ көтөҕүллүүтүн баҕарабыт. Мин тыйыс дойдубар тоһуттар тымныылар Тумарык быыгар кырыарбыт хатыҥнар Тоҥ халлаан ньууругар сулустар көмүстэр Өй-сэмэй суһума тулалыы киэргэтэр Сахабыт сиригэр саҥа дьыл эргийдэ Сэргэхтин бу киэдьиримнии дэргэйдэ Таҥалы иэйилэр сүрэххэ түһэллэр Тапталы этэллэр эйиэхэ тиэрдиллэр Саҥа дьыл киэһэтин ситэрэн киэргэттим Тапталым бэлиэтэ сибэкки көрбөтүм Сүрэҕим иэйиитин саҥаттан этиэхпин Ахтылҕан туоһута күөх сайын дыргылаа Сахабыт сиригэр саҥа дьыл эргийдэ Сэргэхтин бу киэдьиримни сэргэйдэ.